In this update, a former defence minister is calling Russia's claims of spying links to New Zealand sketchy. The country's ambassador to New Zealand's confirmed a man's been accused of high treason and trying to leak information to the NZSIS. Foreign Minister Winston Peters says New Zealand is guilty of nothing. Past Minister Wayne Mapp says he believes Russia's selling a specific narrative. They're trying to show its own people that they are surrounded by enemies, so it suits them to sort of name a Five Eyes country. Households are feeling the squeeze, but it's not all down to overseas turmoil. Stats NZ data shows costs for the average household jumped 3.2% in the year to June, a more than 4-year high. Independent economist Cameron Bagri says global events like the US-Iran war and Trump's tariffs are contributing, but they don't tell the full story. Core inflation in New Zealand, depending on which measure you look at, is still running around 2.5 to 3. Now, in a perfect world, or what we used to see pre-COVID, that core inflation number used to average around 2%. The Nurses Organisation says Health NZ must address a damning report on Wellington Hospital's ED. In 2023, a 55-year-old man had a heart attack there after waiting for 5 hours, having arrived with burning chest pain. Tobias McIntosh reports. The Health and Disability Commissioner has now ruled Health New Zealand didn't provide the man an appropriate standard of care and was down to 10 nurses that shift. The Nurses Organisation warns the situation's worsening, with the department now operating at 240%. It says Health NZ must reassure Wellingtonians it's adopting the appropriate recommendations. Poultry farmers will soon be required to create plans for preventing and managing bird flu. We've had 2 confirmed cases of the globally circulating H5N1 strain. Biosecurity Minister Andrew Hogarth says new rules will be brought in, applying to any farmer with more than 100 birds. That's news. In sport, Rieko Ioane's reflected on his Leinster experience as one of the best things he's ever done. The veteran All Blacks back moved temporarily to the Irish club last year. He's since earned a recall for the Tour of South Africa after being overlooked for the July series. Ioane says he was in a bit of a funk with his rugby in New Zealand. Getting a bit same back home, and I found myself in a bit of a rut just with everything to do with footy, and then going over there I just felt that freedom again, and my footy I felt like was reflecting that. New Zealand sporting anti-doping officials have been forced into corrective actions after a critical audit from the World Anti-Doping Agency. Improvements have been made in several areas. And that's sport. Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa.
Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami alikolana buso wami awukolana ilondoloze uhambe nami dawo yami alikolana buso wami awukolana ilondoloze alikolana buso wami awukolana ilondoloze uhambe nami dawo yami alikolana buso wami awukolana ilondoloze
Lewa se bali table wati le nei fo ia fis fu malo minuto te nei le Julai ono. Le tau tua whau pele rida sa mota sinima futola mormal pokalame mo tātou le nei fo ia fiafi. Ina o tu taula fi au mga luenga sa whengai mo le tātou ngā tunuu. I le mamalama leo o mou mali atu fo tua i mali pongsa. Le tonu fo leo to tele mamalo le tātou wa tunu lau i lunga le al tele to tali wati mauta malawa. Ida o mai ala tu whaivalo whilima pe ona i ele nei aso. Ia le whamalo ai e mamori atu i atu utou umalava sa fitai tunga tiu te mga luenga. Malo lapa ngā luenga malo fwelo sai. Le toe whatalo whatua i le tātu wa tunu ule nei afiafi o le asolua. Malo le whamalosi. Malo fwelo sai. Tiu te mawhaiwa pe ona whengai mautou. Le ngato fo i le whamalo atu tapo inga nei tātu tamam tira matu e mauta malawa. Whenga luenga tofi le tua so se whata whaitaulanga. Lolo le tātu wa tunu pena whana mau mani tātu pokalame nei temu le fiafi. Yo le whamalo ama le vi inga e fo i le tua wana le se enoia i ati tātou. E le mawhai ona whataunuina tātu fuanga. Maiso tātu whaiwa pe ona iai. I le nei fo i aso atoa. Leo toa tari watu i maoto malawa i le whianga e le ataua. Vea al Hamilton la vea pena fo le to faya fonga mo se mano Francisone mai fo le to tuino le tatu wa tunu pe ona iai ya la wa ko kama fakio la wa fo mala kwava o kama wa fia ka usami kwava wa ma kwa fia ngai uso e to sami mo fala waina ya wole ngaka nga fia ai di supo ya wo ikwava ya wa wo ikwava wo fia kama ele fa piela o mama ile o mama ile o ngase la uso pa u ar kausinga so ifo maloloina marca o capenga o sia marquinho oh ya ngao ya mal maguia ya ya masuk ka masal salo ya o ame ke lua fes fara inga ya fia ya la wo yo la wo ku ya le fare o ai di yai ya fa kari mai fo ingi naitina ele ai masuk ka masal salo ame ya fes fara inga ile makwale ya masekupe e faile kanga karele ka kela ku ka kawe ruma ile le fare lo ale sa vari ai markolori e mo me kala a o se a fonga mua ma ali akawa o ai se me wale ya se nga o kat au ke fa yaku la o ka se le ve ma kama ai sa we mercado de wins sa we mercado de wins live e feo ia o afere wins sfuru di mamita chale Julai ono le ya fiafi ba fianga musika se filoi malo tatu wa tino awale mara botitu bangalu nga fai le mulu sai do ainga vai si pisi ole fiafi ya mo se fole malu lupe ona ye tatou awa te fai meite lunga wala na jona foi matatou ia to apele tai lava ona sai lunga tele awa mori atu oiro moto mo la musical video sa mo la proclama nei vai nga fiafi awa ngali atu e shel tatu proclama ka ko eva foi a música boa tatu ata afale Julai fitu tala tatu leina mo se fupas fanau tala Julai valu tari mal pokalame le va filifili e vai vanga foi mo tatu antino ai mo se fa so tatu nganda
A whaia loo iai la pisi e se mai I la pisi maasani. Pei o tauta wha teknolosi, o tauta mamafa, maisi. Awale la foia I le la pisi. Ai tanga I ane I le aucklandcouncil.govt.nz/where it goes. E te sila fia ele no whangai aweanga iai. Tāmaki Turuki, all together Auckland. E ai sa isi o te tau ainga I whaapea sona leo. Pe whaapea foi. Whaamata e avea le tale I ma le tale maasani e tau fia I lātou mai le whai o lātou mea maasani ai. E ta tau na lātou e whai suenga o le tale a ngā I le coughtest.co.nz. Pai le suenga o le tale ma whai loa le fō mai coughtest.co.nz e le ai se tatongi. Whala au talawai e iai tūlanga la matia ma tūlanga le lei o whala au. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Ta lofa Samoa. O le whapito o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua a mata I le taimi nei. O fi whātau sau telefoni fo. O lo maua le iPhone ma le Samsung lata mai. A mata mai le na o le lua lima tā laid vai aso. Ai ala se se tino fo lazy boy. I le na o le lua whātā laid vai aso. Mā wae. Wa siria ma le lua lima tau sanga le tau tua a le Best Bargains. Te tala fitu aso. Wili mai loa I le o valu se lau lua iwa tolu iwa.
O valu selau lua iwa toluiva, pe tamai ana i le Facebook page a le Best Bargains. E iai inga whapito. Te alofa Samoa o Mr. Cowboy Lenei. Whaafafonga ma mai mo mai bea i le Radio Samoa. Yeehaw! Luas kedua lebih di dalam channel Lecun Layono. Fabia piang boleh malor jatuh wajnu. Boleh mana pengalueng malor fa malolosi. Ia boleh fa malo ya cila jole nawang ibai mongalueng ala jole fiafi. Siapa ia for stimule ponane. Ila tu ngalu dua cula berjali cula Layono pa ia Lecun Layono for ia jaya wajaya. Malo oleh unsai. Ni orang amal ni vai timulu jatuh ye le tu fa ngofie. Ya oleh halu di fia. Sele isi me fainga tape a tatu wo mer fia. A fia fa pene tatu te mana tua ina il tatu wa tunu Samoa. O foi e malu lole fia foi wa makan kau pongi wala ulolo baku amai ka bakir fali. Ya posi pepe foi dia lai fa ai va eva foi de manga yo le malu ole fia. Amai ka bakir fali wa kangi alisi. O tele lola. Ia ile nava i taimi ia tātou Samoa e maise ia nei ta mama nei tina. Ile tā ua fo i ole au mai o tamai tire fali. Fai mai au mai tamai tire fali ua tangi alisi. Ia au mai lola i lo kami. Amai Samoa mo tamai tire haiti fo i. Mo pepe. Ia ale pepe la le ngā arusi fai lele fo i le awi fa fo i. E fa ka fao le manga i ole malu o le fiafi. Ia ai malu lo le fiafi. Mai lo val au do mer ko inga mai ka mai kire fal
Ma mai le pepe le fale wakangi alis. Kira ilola. Pe po le ase mafua anga. E vinga ile toi ina malalo matua au mai tamaiti le fale watangi alis. E mai sa le pepe. Pe ngi ke ua ai se ngamu le pepe. Po le mea ngi ke ua maruruinga le pepe. Kaya kwai foi. Ia wa ola ngona i o to ina malo matua. E wala au le afia. Ai po le ale inga ko ke le fea. Le swing o le olanga mal se fanga lu tatu iai. Tasi le fali ia fa pela le ai ngol to ina. O le fanga o lo makua pe ko fiku kenye. Ia pe ko fa kama. Pe se furu lua le fanga o ko inga malo makua. Ai e fai uma kai ko orua. Ia ore bol fangua le ngai o le falela le lesu ngari, ia angongo fo ia le la ngari le fanga ko kusa e pie e si o le fanga o lo matua mal to ina le fanga ko ima lo makua. Ai no ta fa longo ia la fa merkala ko inga. Vai kama ke ave le fali. Ave le fali kama ki wa makanga pongsa. Le fu wakangi ari ke le iloala pe o le mafuanga po le mea ia avel fale ia awane i ma o fale lotu a te loi le la tala tatu le ina e fa so mal tatu watu la ngale mana il pokala metali tu lai valu tali mal pokala me va filfili o upu ia to ina malo mutua ave tamiti le fale watangi alis la se la ngona tatu matua tatu matua le fatwa ala le mafuanga inga vinga ko inga maluma ko ave kama ki le fale wakangi alis ala le mafuanga ya ala ka fa o so le la ba ko wala ko wi ba ko wala wal temi mai fa lot ai pe yo kangi o alis le vinga lo ba ko ko inga kama ki le fale ave le fale wakangi alis wai e malu lo le fiafi kangi alis wa makalong pungsa wai pe ole longo por fa ilo le ole afiafi ya tatu samo e pe ole fa ilo le ole afiafi pe ole taimi fo ilea e ta uma ya tatu wa afiafi wa matan ponsa ya wa ole vivingi ayo mo ole vivingi o mo le tayao wa makanka ta uma ya tatu le taimi le wai pori ya tatu samo po se mo le o yeisi mo vivingi po se mo le kas alua kulola ia leo i kangoisi vivingi isi mo po se mo le tonu waka kau masangi aku vivingi o mo ia sola pi o ngai langa mai le pasi o maku mai kwa e ila mo vivingi o mo vivingi falo so o le vabeau ka ke falo ngako ia la vivingi wa maka fo ngau la vivingi falo so ia mo e tau mai wa amanta ona alu atu le pongisa ai lo mai ni mamlama vai ile menga ka wuri kai me tato ai peila ole afiafi pe ole tangi o alis e failo mai ya tato le wa amanta ona amata na pongisa ale fasi fai tau ala le alto ina malo matua ave tamaiti wa ile fale wa tangi alis e ese por ase mafuanga le wa tala tato le na tolu fiti tasili mafton mane fo tatu e vai le ia fiafi mole mana wa tito bangalu ngale malo tatu wa tno ino to elua se fulu male valu minuto talo di tulai fitu ava pe faina fa so mai tatu pokala me le fiafi nei lungo tatu le na wa no atu tatu telefoni e ma fai fo na e vai mai lungo tatu Facebook lungo tatu YouTube nei vai te me le fiafi babalo tu ya tala ma vai ti wola malo se fo laude le tau talato malo faften maftu bai le fo ya fiafi pamalo tu ya Rito Sifa le maftu mai Glen Inez Paola tia fe puleai patalo fatu le vai ngale fiafi malo se fo laude le patalo fatu ya Aleki Faraimo faften maftu bai lungo tatu proclame le alo fa mai Aleki mafuta mai nai tuambua yo malo la pepe video le fatalo fatu alo fatu ya ti oduma salma sina mala inga
Pa wau pe tatu fa fia ngale fia nei ole aso lua le malu lua pe ona ita tole tau a lo tala tatu leina. Pa ona fa so ma ya ma tatu e vai fo nei fia fi. E mafu anga mafu ai ona fa mai le to ina malon tua ave ta mai tiri fale o tangi alisi. La tatu ole dunga tatu leina talofa. Talofa fai le tus. Malo se fo podia tina o amale fiafi. Ya, manuia fafutai. La so si de fia ia ai. E malu lola fiafi fa mal to ina malon tua ave ta mai tiri fale o tangi alisi. E ono ta ita tau mana tu natu foi le iai. Au wa foi o tatou Samoa. E iai muanga nganga foi fa pe. Ele sala upu mai ana mua e pe o tulanga la na malu role fia fia la ifa po pepe fa pe le to ina ia mai ta mai til fale wa tangi ali wa e pe te man sai pe ni winga fo ina ne yo le po ia e ma faina moe le ta mai titi i wa fo le sa sauti ai fa fo mai ni tulanga fo i o mea fa Samoa. Pe o lo ita na mana tu e le mea na e tangi roari fa mai tamai to ina mana mutu. A mai tamai te fale o tangi ali si auto se ave i e po e sanga se ave i po tamai. Ia o le ita na mana fale tu si mana tiu. Mane tina fa ftai bari le fia lo fatu. Maria foi faso met dina lea. Leo jo luas futebol lima menit talo tu lai fitu. Atalo fatu ni vai ngale fiafi. Ia Singarelli. Lema futu bem bala inga nai tua mua. Vai ese to iva fatalo fatu balo fatu ba futu mai. Vai la le vave te lo ngā ruenga le vai aso, le apu aso lulu la onga tono le vai aso. Tātu wenu ngā tātu leina talofa. Ia, talofa le fionga. Malo se fua, oa mai le a fiafi. Ia, oringe iai, ma i le fiafi le o manu lulu, le o mapapanga o leo, ka ungu waila le moa nganga le kako ke whaasoa ngia fiafi. Ia. Wanga o vole le la ka farong ke mingi pi faong lua vole le ko inga ka vole le farong vi deskai mi vel deskai mi maru. Ya mankuala e la sunga aso ya. Ya e waso ya pe vole le nga po Samoa. Ya le winga vole lo ka ko wa manku kai mi pe ka lo le ongo fiku ke mine amakai ngau kanga ka ho ia fa ku ro o fa ngoka ia ai la ke mine le e manga ku i pela ka ku ma ku sa mo ia wai ka mai ki mai ku o mai lo mai fa se ro ku ma mai ka mai ki ku ngo po ia wai mang kuwe de fa di mai le nganga le ya ka ko nge ma kwa pi fa di ka mai ki wa ko mai ki la ki fo le ma pelar ku ranga ne fe mera ko mai ko mai ko ke wa nga wa le vole la fiaf wa ngai o ki fa ku ka la ko le o Samo ia okay allo ra wa mo ki ngo fo yu ko fa ko kala le e kale le limo sa u ko fa o ka u mai lai kai sakapola o se me o le a foleu ingala le mele le ko ngava o ka ai la o ka
le la o ma fa lo ni fa so nge ye ka ko ki de yo nga kai mi pisa maka la pung sa mo ye kai mi i wo ko inga mu ka ngur kala leima ya wo se sa ko fa lo i ngi ma ko ko fa pe o mai ka mai ko ngor fali mai ka mai ko o le mo fe nga kai mi de ya ko ye ma sangi foi ngai ma ko ka ma ko ngi bela ko ki va ai foi nga kai boi e kuranga nga i fa pe ma ya mai do ka mai ko ngole va fe me se fa se ro ya ye fa le ro ku fo le ku ri nga le nga ho ye de ye o se fa so ko ngai ku da Aia, mo wala ngono ma tua sa yai. Pui ngona i whanau mai le afiafi. Mai ma le afiafi. Wa fa me fo le wa mai ska ko minga ka ai lo se ska ko le ka pe ka mo sfuka se ngor sugo. Me lo o ngi ko ai poses. Ia. O ngi ko ai sauces. Ya ko ia la ka ko yung ma ko anga ka ngai ka mi voi ka ri fiku ka ri va. Ya. Famanga ma ko o liver e fio le ai sau ka mai ki fa po ko ke o ko ni kala bo ia ro yo ka ko yo la ki ko mi ga i ka ko ke ro por ale wi o kala ro ya o ma ko o ma sangi wa mo fanga mo ya ka ko ai sa se ki para fa tai magaya fa tai bo ke fa fi patalo patalo sa wa ma la usolo ma futo pe da lo inga luanga fa tai mi lo fengai mo tawina le vine vai fa se maru lu o la tou ia fai fale leo tau la e awa i le whenga i tiuti mga ruenga. Solomon an taro, le whatalo whatu, whaptale bafta mai. Tātu wadu ngal tātu e vai vanga talofa. Alu tātu o laina. Lua sulu minita talo le Julai fitu. Tale Julai fitu na taliwa i fo i leo le tātu paklame. Tuinatu tātu tala mai sa molo ntoe whaasala wina talofa. Talofa. Malo tina, wa mai le fia fili malulu. Kasi ua lima fai ngo lunga lo ma aji. Ia. Ioi. Oi kalo fai. Ia. Ioi. Ai vai. Le vea linga ma vea ka mai ki ko mal malu. Ia. Nga foi o linga ngingi ka mai ki fo singa. Ia. Ma fa ai ngule lau au ka. Ia. Ngale ya yo pui mai ka mai ki mai. O la na sia. Ya ba nga mai ka mai kong te a pongi langa man ko foi ka ko fa peo e pongi lo feo ai ia mo o me foi yo oi ia mo nganga yo mo nganga leo ye e pui fe langa i ka ko ma ko au mai ko mo se fai se lo inga ia kuri ya nganga leanga o lama mai i ola ka ko fanga kupu ai i o sia ka ikanga ya fa so ai ala ia mare tina se ki fa tai ia mari o lo sao io e pe ta tu cheno fono foi le pi santa tu le pa wori me vala mo to i malo mo tu au mai o tamai tine fani o tangi alisi ola le me o ma foi vinga to i malo mo tu au mai ka me ki fani alisi de wakanga ole si de me e selo u na u whalongolongo mo uwaba ai ai Samo. Momole umalona whata ele tamai titi au mai do uwhangu Samoa. Au mai yu ule le whangu Samoa. Ok, lo whapea ngā uma tātou. Ngā uma ngā e whamalu ngā e saurola e lea a apa kule whangu Samoa makua whakaunga la lai ilo tino. Makua ule lea kako kingo le whangu Samoa. E o fwela tamai titi. O malo whama ia. Wakul whangu ngā le ule le ia kamakiki. Le io ngalo fi vai. Wai vai ai kia lo matua. Avaku o ia lo fi vai le kama. Ia lesi me fa mai ia a onga. Le winga tala fo ilo le o to fa fangu mai ata to swinga. A mai lo la io le fangu sa mo wa sa li mo makua ai mili. Mili fa vela. Mili vi ka ngo sa sa fangu io li manga ka ngo le mili. Fa ma fanga nga mangilo la ia le o lo fa ka kama ma. Ma lo ilo nga ua. Wai vai baka ukia la fo mai sa mo le mero we. Yang ada kake manga kuang ini. Ole pui ngale si mea ese le mana yo tate luai. Ya le o tatu o mani vai te mi va kor kako malolosi. O wa kako malolosi fingal fang Samoa.
Awai pawanga ole mea kaunga la hika ko dawa kai mel fangu Samoa. Ngale umanga e fa malu peke al de lok fangu Samoa. Peke malanga ya pia peke alu foi savai fangu Samoa. Pole alu au de leifea makua kaunga la yalu udu fangu Samoa. Kinganga ba ia ko fe kolofi mai dia desi piko ai uku desi piko o fangu Samoa. Yo e makua manga ia. Au le puku yo ka ko udu sen nga vai kai. Ya ngi vai kai. Makau kia le mera wei. Ba fai o ko udu ola. Te kau kala la el fangu Samoa le puku mai la udu la le a. Ole ari me o kupu ngai vai kai mi a. Ka le wa aku i o vala. Pio fa vala ngole vingi foi. Le wa ya valu e le wa vala le hu. E se ala ka hu wa ko u. Ya le ko u wa le do se la u. Wa nga ko nga ta por vari wa. Ya e vala bai u do ngai do ma ko kua. Ya ai fa le ko ngai ia u do ngai ko inga la ko. Wa e uma lo le u ku la u po. Deve wa tele just for my family to tell you like fitu. Yo ka u ka ngofa ma ko ma fa fo ile se le taua. O vaenga na fa e fa so ai tatu ainga e me se tatu matu Samoa o te fo ile fa fonga mai nei tatu matu tua. Sa la tu ye la fui sa ye la tu fui vai taimi ia ma fa longo a se io mai fo ia po kala me va fili ai a manku o ofisili ka ma vai malo pole hase pole ale vaenga ma fu ai e vinga ko inga malo ma ko fo ile ai avita mai ti de fali ua tangi alisi ia vai le ka o ke leo o vaenga o me ale sa tatu loa sa tatu tatu tau mawhai mai ai ma tatu tau asa mai ai ile amatanga leo langa la tau ya ai mai sio leo e umalong whaka e le pepe u rot fangu Samoa mai hu uma vai al kama ma a kolong kingo ya ai ka ko pepe ngi vai kai ma kwale ko ngongo ya se fangu Samoa a fa ngongo ko fangu Samoa le pepe ka ko vai kai mi fa mai awa o ko ur kama nga fangu Samoa e mang fangu Samoa ba ile mele ma fo ka ko pa mai langa mangu e mang fangu Samoa ka ko pepe ya ngo pepe le fanga ngi e fanga nga wa ngi le ke le fangu Samoa wa mai Samoa ava ko u le yesi au kama o yo nga lo fi vai ma o ai longa kingo ako e le sala upu mena mua e ta u fo ile mo ta to a o ile fanga o fangu Samoa yo ile fanga fanga pe vali nga fa ko u le pelo ya wale me ngale wo kupur kai mingi me o le du vala le o le singa ngale valia ke faia ko le koe o mai o ka ko singa la leo ya e vai vaga pe bol tatu wa tunu wale mana wa tunu manga luenga fa malo wa tatu wa tunu malo fa malo losi malo ko lona sai ma lo le tau ata tiu te ma fai va pe ona ia le fefa la solua fai la mula ia fai malie lo mo te lu la ai me se la nga se ma la kuka wa mai o to la fia malo tu ya Julia ma lo se fo la le lungo tatu YouTube Esse special Melissa, le fai del Melissa. Ya wale fa foi no foi valo filimo to toile ne ya via fi. Ya mai sela ku kal ngawa. Ku ka ringi ya fia la solua. Samoa, no,
Tuai o ia le moto tangata to tele o le o lo tu ilunga pasi.
Mai alo tutui lunga me mapapue. Mai foi alo no foi me palpala. E telling you puna tautala ya ele perfecta pati mayo. Maior perfecta sta mai perfecta. Ele é perfecta matua. Ela é titi lava ia. A tato menato eu puna tautala ya ele perfecta oka. Que lei loca waku akawa pea. Ano fa bati mayo ilunga le mema pupue. Savala watu ai moto tengata to tele oe olo fie moe. Mae olo fie ai. Mae olo fie feinu. Mae ona na. Mae e fa pena. Ole eu pusata tala ya ele perfecta fa pea. Amuia le more vai oia. E tele tu ai na vai pea tato mafa falma manat na tu ai. Io vai walat na oti. Ole vai se ngaluenga. Ole vai ile novo. E tato no oe, ma le tato anga fa pese kumo se loku oka. E tailo u aveola uma o todo. Vangu e kei kapeli ele o kako kuku. Le tato ai ngai ma le tato no ai mai se le tato malo fa kai ngofo malo le fio moe fa tai mole yo vai o se me esse el tele yo fe awala mai ai vai yo ole fesilia pati mayo ile vaenga o ile vaenga o Isaako o Rebeka o Lazaro ya tato manatu le vai o Lazaro yo fenga ko ku angale ai kama fangwe Lazaro yo apenge o makako le ko vai ala ya se vai la le que quiero Lazaro ela ititi Lazaro ia mato yo tele ni upu no tautala ia ile nei al toto yo olei se upu sa tautala ia ile perfecta mai ale nofo ia aka ko mana tunatu le nofo o ka kan kuai ngofo ese le fa nofo ese le kuangovo ese le nofo ya va el nofo le ali
palela kai mar kama ainga Oi ko mga lalay mo abe i Amerika Nakamano panga alu Kasi wakonga pinga Leo kita ore pare mai Okay oko Leo kolo mapau pau Pai mai wai kui se Orko mangai baila awal baila lengau Abalula tu tatu atu la mfai tu fa wau tatu fa fianga pe uma tatu tala mai Samoa lo toi fa salawina leo tatu nu lava le tu life fitu. Tala falava o le siufonga le nei Samoa le Radio Samoa. Usi mai ala whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te whatalofo e lo tātou utinu o tātou whelo ai fo i le nei a so fau. Ia usi mai ala whaafonga. O talia le whaamsinonga whaitu malo. Le whaonga ai o le whaamtalanga tusia papali i sia whikea ua maliu. I le sue eino mōri mau e langolongo ai mōri anga ua tua i ai le tamaitai o Lisa Marie Schmidt. E uina talia le whaamtalanga tusia po le statement peitai. E mana umia le whaamsinonga nisi mau a leo leo. E lango ati di ai lea whaamtalanga tusia. O le whaiunga lea le whaamsinonga i le talo sanga leo leo na whina wai. Ia whaonga ia ingo le tūla whono e talia ai ni mau whaalongo po le hearsay evidence. E mafua ono papali i sia whikel, o se tasi o lātou mōri mau au tū ua maliu. Ma ua le mawhai ai o na tūla i e whaia sana mau tū fufonga. Ma awa no ailo ia le ua mōria. E whesiringia i le moni ma le whaamaoni o lana whaamatalanga tusia, na tu ina atu i leo leo, a o le i maliu. Ua le tali ai le whinaunga lea e whaonga ia ingo le tūla whono, e tali ai le whaamatalanga ia ingo o mau whaalongo. Ai ua talia e whao ngā pēr o se vāenga o mōri maua leo leo. Ma le whao tuanga e te tau, o na iei nisi mau e langolongo ai lea wha matalanga. Sa te ena e lo ia le ua mōria le whao ngā le wha matalanga. O na e le wha tuatua ina e mafua. O na sa whaia lea wha matalanga i leo leo a onofo tau fia papali i sia. Mō su e su enga i le sori tū la whono. O le whasi o di tangata wha moe moina ma le whasi o di tangata pa i valea. O Januari e le tausanga nei na maliu wai au tau fia le whalipuipui tānu malala. E whaatali le lawina o le whaai unga i ona mōrianga. O Lisa Smith e se furuiva mōrianga leo leo lo tua i ai. Ma mōrianga ia e mafua mai se sua suenga. I ni tusi sa tu ina atu e le ua mōria i le ao le malo. Ma le komisina o leo leo i le tausanga i lua whelua lima. Na tā ua ia tusi ni a fianga o le sa ave ma pāle mia. Le fionga fia me Naomi Mataafa, i le maliu o Caroline Sina Vaiana Kabed. Le astou sutasi o le masina fou au kuso, ua whaatulanga i whaamsinonga e wala wai mōri mau o le nei mata upu, ai ua le o le masina o Novema. O le upa tatala i tuali e to lua James tui sa vailu ua tua ma Fred Oliver Jr. papali i le tuana i ai o tau fia le va inga leo leo le whalipuipui tānu malala. Talu mai le masina o meo le tausanga nei. O le asonga fua na whai ai le whaai unga le whaamsinonga māwalunga. E te tala i tua ina ua wha sola muni i tua e leo leo le lātou te te. E te tala ai James ma Fred i ni ai inga e whaatari ai le aso. O le la whaamsinonga i mōrianga o le wha o ngā o tupe ele elea. Ini ngai o inga sori tūla whono. O whaatanuina James e nofo i whale asiu. Ma saini le ofisio leo leo i whale olo. Ai o Fred wa whaatonu e nofo i si umu, ma saini de ofisio leo leo i poutasi i whale a lili. Wa whaatonu ina ia le whaamsinonga lo ia leo leo, ina ia tapena se pepa whaale tū la whono, e tau fia na tu ua sa moa e ia tau le lea, se ia mai au na sue o la morianga i le whaamsinonga whaai tū malo, ma le whaamsinonga mawalunga. O sue ngā leo leo di so tanga i Samoa i le sori tū la whono tau whasio tangata, le ana tūla i mai lea tunu o Vietnam, o lo tua i aini ali i televau se to lua mai Samoa na malanga i lea tunu, o lo o mafu ai o na whaia mōrianga leo leo i a James Atua, ma Fred Papali. Wa amatalia nei tiu te tau ave le fionga i a vui Clarence Nelson, e peo na whiriwhiria na te tau ave le tofinga wha le wha vai o le komisina o suru whainga,
mo le umi e ono tausanga. O le songa fua le nei vai aso na amatanga lue ai le fionga ia vui Clarence, i lea to finga ina ua mai o na whaatautoa ai le sauninga, sa a wai le fionga i le pāle mia, whapele fonga fitalai, ma tai o le malo. O le awa whaatali na whaafelo ai ai le komisina o suru whainga, e le pulenga ma le au whainga luenga le official komisina o suru whainga. E peo si le fia o le mai o le tautua lea tamali, i le tofinga wha masino ina ua malo loli taia i le masino yuni, na whailo ai e le fonga fitalai, i tau urumanga talua i nei e le fono au au whaitu la fono, le whiriwhiri o le fionga i a vui Clarence Nelson, i le tofinga komisina o suru whainga. O tō tolu i a te ia komisina o suru whainga ua whiriwhiri e le ao le malo, i lunga o le whautuanga a le pāne mene. O le wha mua le wha laptonga le wha putunga tupe lumana i manui o tangata le nupi wha. O lo o ave le teimine i le malu pui pui o tupe o sao whanga o lo o teu wha whainga ruenga i lana pulenga. A o whai aise su e suenga ma se ilo i longa wha aloto i whale a le pulenga le wha laptonga i sao whanga maisi ana a seta. O wha ilo le tūlanga i se pepa o wha mtalanga mai le pulenga le nupi wha. Ina ua mapuna mai i whafo nisi o li poti ma wha asana launga i lunga o penga ta wha ilangi. Ila iai leo ni sa ili ilinga o lo whaia i lea a fia i o ni tupe, a le wha lapu de patonga i ni ngā yo inga soli tū la fono ua masalomia. O su enga o lo whaia, o lo au fia i ma le toi sila leo le wha lapu tonga, i le vaenga o fiso o ta inga wha teknolosi, o lo o teu maruai i ana wha maumaunga. O le ma whaia i le pūlenga o le toi au mai wha lawa i tele seisi wha amtalanga, ono o su enga o lo wha ngā solo le te minei. O whaidoi leo, e leo i aise lato su enga o angai, i se tūlanga wha pēi tu tonu le nupi wha. Ai mōle au nanga masani a lea wha lap tonga le malo, i le talo sanga ina o no ngā tupe, ma le siaki ina o sao whanga wha pēa wha mrianga mo le au whai sao whanga, o lo o so longa le leipea e au noa ma se wha le tonu. Manuia nene yaso, soifua. Pui pui lo a inga i le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lo tu i fulu. A whai ngono li mau tau sanga pe o vatu, pe maua o e singa se tu mau, mai tanga, po maua foiso o alo i singa se tau manawa. E ma whai o na whai a fualo tu i fulu. Tanga iane i le upenga te whai langi, bookmyvaccine.health.nz, e vave to whai ngō fie, mō whapesili manisi whamtalanga, really mai le vaccination helpline, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono wha valu, o valu se lau, tolu ono wha valu. E siri le puipuia na i lola tonga fitia. Whai nei lola utuir fulu. Radio Samoa. Taslima i watonu amo. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. Mapuane ia i le sasanga. O la au whaalama e lua e whawhau i pou tū lua. I le talantua o se maota e tautawai tau mawha po taunga. O la aula ia e taua o sasanga. O upu e whaatatau i se paia ua mapu mai i mea whaingatā, po o se ngā luenga na whenga iai. O lea ua taliu mai le lupelele malie na whaalele ma ua tūlima tutula. Ai mapu ane ia i le sasanga, ai se i tau mawhai atu a wale fitalinga lea ua o pea i le maru. E ui lava fo i se nau i le tai ao. Ai o le mea lelei le fesi le fai o le utanga ma le moi fale upolu nei. O nai le whaingofia le tausinga o le nofo vā whealo aloa i lelei
o whailaunga. Mapua ne ia I le sasanga. Manuia lau whasausaunga. Sfulu mili tole o tēnei le tūla whitu nau whawhonga le tātou wa tunu o le tō walungaino o tātou tala mai Samoa pe ona iei le so o le tautua whoi mala nanga nā le whionga ia ngalmana tipi au tanga vaia pe ona iei le tautua mo tātou le asolua o lea tue mori si whapoponga le tātou tautua le nei le tāle tūla valu le aso a tai au whawhonga whoi le lunga le pokalama le marua le tai au ma tātou wharangolongai ni mea lo tupu I tino le tātou wa tunu o tātou wala ngā upu pe ona iei le whasoa le tō whai asi ava ia tau fo ile mo le malo tātou atunu ma tātou uma te tau o le ala ngā upu ia pe ona tātou whalangolongo iai ona tolo solonga le leima manuia le fiafi tono tātou wainga ia me se fo ila tolo whengai tiuta ma ngā ruenga o ila tolo pena fo na mafuta bairunga la tele nai avi ta vale o ila tolo ngā ruenga le po wale mea fai mali o fai si malulu mo tātou urunga le awala ia whapeo le atu inga ngaruenga nai te whelua irunga le tele ia nai fai tuanga lava mo tu alalo le tātou pukala me mo tātou fai mali o lusa ma I lua le lei ia le nofuanga nai te iai ia ma le awala nai te aluai ia leisi vaenga tāua mo tātou e alu tavale loka fai to alu tavale loka fai to alau tavali o vai te mine I lo to fai ngofi I lo to fai ngofi nei vai tani ai mai se ia tupulanga o moli le si vaenga ke ia lo tu moli ia te ri lo le to tangata fo ia la tu tatala fai to a o so sani na mo tatou so se taimi ia te lo I wala tango loka fai to alau tavali ele lei ale mau me ele lei yo opu masani ana e masani e tatou ele lei alu mau me lei ai alu lai lunga tavale I lunga la wala la talo tango e loka le lei a fai toa ia pe tok teo fai matamaiti a to wo malau whanau loka le lei fai toa o le tavale sao ngale mu ale o tantou lei se me popole ai ia ai se fei tatou lunga la wala se fulba lua minuto te dele tu live fitu se bai nei fa fia fa nganga te tu loina le malo tatu atunu ta penatu mo fia fa inga ta o fo ile mo tanto yo a lo fa te mo te lo tatu atunu zani ya to fa yono ma futo bai mala inga nei sidi au sita lia au sima fa fonga ni so tatu po senga fa nganga
o ilo mamalu au mai ale filemu mo ua mavaelo tagata tuai fafoina lo pai mai ua o savali i le pefu fatuina mai au le fuefu na maliu totogi lau sala ua malama alama o ala taufi mai au i o lima Hauane i sola le fia ola Wa o lagona le vai vai Le se malo si uaiai Palele ola Ia e uma ulo pale Palele ola O te fili fili uma Palele ola Tu mau sei O le fama vau I le tae au I le tai Ai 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 Le manava fou Ai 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 O utele e te pai tua E pei o le timu i le whanua Na vai vai upu tangata
Lei pe pesenga falanganga le na mo tātou tai to loina mamalo tātou a tunu ia fiafi faleainga pe ona tātou ia fiafi aso malava. Pa tei fo ia tātou matua sa amata mea mai ia i tono tātou ainga. Malu lo le fiafi fa poto le whanau. Toi whafangu taimi whapene ia fiafi tono ainga. Ia mawhai ona whaasoa atu matua i whanau, mawhai fona whaasoa mai whanau. Ia pato e tuli lava ia tulanga sa ia tātou ainga i lava i taimi. Ia awane i misia manoa e mawhai ei on tatanoa ma whaasoa matua i whanau. I nei vai taimi o le soifuanga lo tātou iai. Whaasoa i upo le li. Talo whaatasi mo nei whanau. Whaasoa whaatasi a mahe a ngā ruenga le aso tu ua o ngā tamaiti. O na whaapoto le matua lana whanau. O le mtawha i oifo i le nā tātou matua. E toi whafangu nei vai taimi. Tātou wa tele na pisi tātou. Whamai tātou wa pisi fea. Ai o le telo le tātou pisi. E misi ai a te tātou le me te tau na tātou whaia. Ai o le tāu o le tātou toi tilo mo le tātou toi vava ai a fiafi whale ainga. E ma whai ei on toi whaapoto mai le whanau. Whaasoa talanoa. Ia awan i motu le tau longolongo. Awa fo ina i motu le upo mantua. E whangu pea i whanau. Pe whaia i a te to'olua whanau. Pe whainga luenga fo i whanau. A o le tāu o le whaasoa matua i a fiafi whapenei. E mawhai ona tu ina atu mo lantou. Ia ina i mawhai ona momoli atu le whiau. I se leo matua. Ai le ngata i leo le upu moli le atua. Ia e tapasa ai leo langa anai whanau. Pe ona ia le nei vai taimi. Ia tatono na ua. So soni atu nei pepesenga whalenganga na mo tātou. Manu ia tele le fiafi tātou watunu. Au whianga i tiu te mga luenga i tono ainga. Papea fo i la tu o lo whianga i tiu te mawhaiva i tono wharwhinga luenga. Matali tonunga o lo so soni atu le ngang o le tu ia te utau te bele wati le ua lua se furufitu minute. Ua te anei ia leitu lai fitu. A whare tu lai fitu. Ona tala futu le tātou leina. O se fupo aso whanau. O ila tu whamanatu ine le so. Tau tua le rede Samoa se funma lima vitolo amo. Wai le mo. Ia matatu whaboe moe ma whalangulango i le lii. Iona au alofa au mawhanawhana of Sosani a te tātou le nei po. Au whia ngai mga luenga.
Tali pa tevele wati wa after nele July fito leo tatu se mai tatu wasa asofa nau. Ya bo aso ifo tatu wati no ila tatu so ifo mai aso lua se football valu nei. All nei foi masino yulai. Na wa no atu tatu leina tolu fito tasriba tolu. Tolu fito tasriba tolu. Ole tatu email ole on air at radiosamoa.co.nz. Pada sibol tatu Facebook mal tatu YouTube. Ole YouTube en fai fola na mori mai yelo asefua. Fa awale me fai yei ona mori mai yelo asofa nau le nei afiafi. Oi tatu telefoni tolu fito tasriba tolu. Ole tatu email ole on air at radiosamoa.co.nz. Pada sei mal tatu YouTube mal tatu Facebook. Ya baba ya tu lesi tatu telefoni, lesi tatu email yo sau. Si olwa ko I tatu walau de tom fai mai talofa. Talofa titio. Malor se fo wa mai le fiafi malulu. Mongia fa kai lo foleri. Le asfala. Ya fa mori. Ya sono yo tama. Ya. Fa fta ya do sunga te mola no. Ya o le aso neina. Soi fo mai re sunga re au so sani le ya mose. Mose mispati, ro lala I Melponi Australia. Wa toailo wonus fuman kasi tausanga. Tai elo fole tu ne tausanga tele wa fo ya te o reuso. Ya na auto ma futai fo I Australia I Melponi. Ya. Ren fai ngaro tu o reuso mo le tato ma futanga. Ya paula va ya nganga e fa poponi siaso. E tato te ma futai pea. Ton tato te feilo I masina fo. Na tanga lusu tasio se walo. Ya o rofanga na mai o ai ngai New Zealand nei. Ya mai le to fa ya ta mota ka fa fo ma wi ma le fa nau. Ma ta mo meme ma le fa nau. Tra sa mata ma ulianga ma le fa nau. Ya mai se fo pa uri ya mai so fa nau. Ya fa pena fo ya fa nau ya sita mo muripola ma le fa nau. Juna ma Sofia ma le fa nau. Ya mai se ia lo usoleo le poemo me loma ya male fa na I mangele ya lo fa ngele tu alo soifua ya fa tai la tie mo la no malo fa tai mo fa le fiafi ya tai la ya tatu watu listato le da talofa tie sia malo soifua manuia ya malo fo sa be un tantu le na so fa na Io e fa mole lava la sunga. Ya sa doia tina. Ya. Talo fa tu ne tula sia si la sunga le ri fa salau. O fa manianga se tasio. Oso. Ma soi fuori nei o la oye Australia nel pon. Fa. Olisa. Ya. Se fuori. Ya va tai lisa mo le fiafi. Ya lo tolu sul 5 menit talo le tula valu ya Lees tatu email, lees tatu Facebook, lees tatu fabrianga lungo tatu YouTube le nei fiafi. Moi la to le wo fabala tu de le so la tu asefua. E mal pulenga le de sama mo le fainga luenga. Mo moli atu fa morianga ya tu tu u malava. Wa fa mana tu le so tu was so ifo po as fa nau. Lo fo le tu fa poponisia se tele. Nisi tausanga mo nisi masina. E fu fa malolonga le tu ya tu tu a wa tu tu te manga luenga.
ia po a onga fo nei whanau o tau lena soifua mai lea so whaamanuia tele lea tua whaamanuia tele lea tua ia te tau matu aso whanau ia maua pele fia mai le lii ia o a fo i fitaba whaingata o lo sa vali ele nei vai taimi ma tatu fōlaunga tau la mea umai le lii ne aisi mea whaingata i lea tua ia a whapio fo ngai se papakiu ma ngai kele feula koe maskako keke pos kako pulingi se pe keke pe pulingi ai ai lunga mori nga ua ma ngai kele nga pe sili mataua o le wa ulia mai le aso whanau te mo walisi aso malisi masina malisi tausanga wa mai le tu e whapopo ia solo se fua ia malu ia tele to aso whanau ile nei fo ia viavi se e bai loba le whawhiwhianga le mo tantou whamonia tu ai tu aso se fua tali o manaonga I o loe whaatotonga ilo mauta ini taulelei toi anangata e mawai moenga ngā o si tutono New Zealand whaapea se tino fōa le potumalo lo laulau ai manafoa TV la au pese usa aisa masini ta lava telefoni fe aviai maisi a fiu ane loa ili whawhituwha Great North Road o tau po le tolo fituiva Great North Road I Henderson le Casa Beds and Appliances telefoni ovalu selau lua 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 lima whāwalu ovalu selau lua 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 lima whāwalu. O e si la fia mea e whaatino e mawhaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu, o e si la fia mawhaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu I fale, ia fiafi o sururu ta itasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu, e whaata waise isi o fale, le por kalame o le malu I fale, ia fiafi o sururu wa yaso ta itasi se fulu e te aile whaa. Via maua sosa Omega ka Ianga lowi moa Omega ka Sabale tau mo fie Omega ka Fili mai loile
Rebecca Cars, Lua Selau Cavendish Drive I Manukau, o le telefoni o iwa Lua Fitu, 5 tasi Lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars, Umalole Keisile Omega Cars. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. Fianga le fiafi pere bones manai musika mo tātou le nei a fiafi i le malulu leo se balte belawati to e 5 minuta ntalo le tu live valu la tatu se mai nisi no tatu fasi silanga le ifanga solo atu tatu proclame o le va fili nisi no tatu fasi silanga le tanu mai o le fontanga le akopa akila New Zealand
Whamole wala ua tu ma le whaalalo I tama ma tene tuai sa o tawina rikolisi o avele. O le alalam papa au kilani, ina ia awai mai le tātou whanatanga ua whaatūlanga ina e whaia I le aso ua tā ua, aso tōna I aso mua au kuso, I le tu lai tolu le fiafi. I le no whanga o le Youth Line I Manukau, I le tasi whaarima St. George Street I Papatoetoe. Whaamole mole la restara limas fultaila mo le tausanga wharetupe mai a aprila lu olu ono se io atu I amati lu olu fitu. Alofa tapa au relangi e mole atuailo to se fua masoma to wola. Whaaftai sa inia le prestende male ofisa o le akopa au kilani New Zealand. Maftanga ainga sa mala nga le o'o. O le atau tope ia le potala o Samoa, awa o le fale tulituli tau ua so ona taiao. Ai whaasisile atu le pa ia mo le mamalu o le tatu maftanga, ainga sa mala nga le o'o, o lo a fio malala I au kilani nei. O le a whatanu ina le tatu maftanga I le vai aso fau, aso tona I aso muamua leo o au aso mamua leo Iulai I le hall masani o le tasi patolu Ropata Avenue nei Point Inland I Glen Innes I le tula se fulma tasi li taiao. E talo tuai e tāua le tatu wa poto I ei mata upo e fia mau iai so tau finangalo. Moni so whaaptalanga wala wale telefone le olu atasi olu ono fitu o iwa wha. Olu atasi olu ono fitu o iwa wha. Whaaptai sainia e vai ma le malo iopu le au pepe. Mole mamalo a inga Samoa o lo alale au kilani saute. E wala watu ma le whaalalo ina ia awai I le suenga matala noanga mo le soifua o le mafau I tangata Samoa I New Zealand. O le autu o le nei suenga o le whaonga ino o le tatu ngangana Samoa e whaamalmala mai le soifua ma le ngasi o le mafau. O se awa noa taua e whaasoai maniso a inga I le tatu lava ngana. A whaisa e maua, a whaisa e mo'mia, Fesoa soani mai lau fo mai. E apo se iso le a inga, I maftianga le tino, malangona I le se furulua masina taruai, whaamolmole, whaafsota I mai. E te tau ona amatatu I le se furumala fitu tausanga lo matua, talanoa ma mlama I le tatu ngangana Samoa ma le whaapretania. Ia ma lalai pitonu ne yopi o mangele, o tahuhu, Papatoetoe, o Manukau, o Tara Mamanuewa. Ele awa I la tau e wawalalata o latu sotanga whaale ainga, ma le sunga le whama I a Dr. Ioana Muripola ma Janine Marina. I talanoanga nei, o nei talanoanga e vaivaina I kulupu e 5 peono tangata I kulupu. O talanoanga e le vao le ono se furu minuti le umi. Morisi whaamtalanga fsiota I mai I a Dr. Tavale Ioana Muripola. Ia le telefone le olu atasi I valimo o tasi tasiono. Olu atasi I valimo o tasi tasiono. Ainga tase umanu. Ili apa ma le whaaloalo e talo atuai se whilo inga. O le tatu ainga e fia whatanuina I le masino se tema. Asa sifumo le ono o se tema I le tausanga le nei. O le nei whilo inga o le awhaia le mota o sia le atua Ioane. O alo ni neva, se umanu whau umomua peleava, whaia lea I sapuru I salonga. Tal tonu o le a whautangia mai ale nei whasalonga, mo le tatu whatasi umai I le nei aso pei on na whailo antu. So I fua ma Emanuia, o lo sainia le nei whasalonga, e le sa o le ainga ia se umanu ana teni, o sui uma ua langolongoina le nei whasalonga, se umanu witi, fono ia ta whaonga, Ti asione, sia li atoa Ioane, ma tole a fo Iosefo, whaaftai. O le whasisilanga nei maftanga sa punao e au kilani nei. O te mua I o whalo whātu, whātalo whātu le pa ia mawalunga. Ma le mamalu tau I le tātou nuu. I le sua le sunga le whātamaa o le tātou maftanga. Sunga le toa ina ia se whatu patea. Ma le whatua, ta mali I mawhai launga, sa oa matuma itai. O alo matuma whanau, ai tainane.
ni o tātou paolo mani ngafa tātou te maluai. Ma lor se fo manuia, ma le langi matafi, whaafitai le alofa tuli loa o le tua, I lo tau se fua ma so mātu ola, ua tātou waulia mai ai, kia le nei tai au fou. Ai le awa tele ma le whaalalo. Whaasisi la tua ile pa i o le tātou maafutanga sa punawai au kila nei, o le awhataru ina I le aso rusu ma le iwa. O le masina o lona walu, I le nofanga e pei o na sinafia, PIPC on hanga I le tūrulai se fulu tore se fulu, po le awhara se fulu li tai au. E tarusanga atu fo ima le nganga mo lalo lava, e mana umio le tātou awai uma, ona o vaisu ngā foi, tātou te le te mafuta. Ma o lo iei ni mata upu, e mana umia iei so tō finangalo, ma o lo le awai mai, o le alea avea lea, ma ala, e toi tolo poina ai le wha mai moe. Wha mole mole, wha manatu atu lau la fonga, ma sina tai awaso tō fonga tau mawha I le aso. Ta talo pea I le atua e tai manui atu ailo tō se fua, ma so ma tō wola, e tātou te whilo iai ilona alofa, ma lona ngare lei. Ma lou whaalo lava, sa inia ni whaasi silanga e le fionga le tai te fono, sui tai te fono, ma le lau a fono le tātou maftanga. Ma o niso whaamtelanga, ma ala o mele telefoni le orua lua, 5 lua tasi, valuiva tolu valu. Silanga le tātou Team No Excuse Sumpa. Ya, ala ilo tai au le no whanga tue whali tātou Sumpa mo le stofi. Ma le tātou whasilanga mo le muli le nei. Awane ngalo sa ulo minga le tātou tusi le wawhifili mo le tātou tusi le songa. Wa yaso mo le muli nei o le oalo le whapitoa mo le tātou tusi. 5 sfuta la le tau le tusi e tasi. A mai alva yaso nei o na tue se e fo i nei lunga le tau le tātou tusi i le fitu sfuta la. Lono minga. Awane emisia le whapitoa na mo tātou le neva yaso a whapea nei le isau tusi ai mana mia fo isi tusi e momoli ai sau me alofa leo a maua le whapitoa mo tātou le vayaso nei e 5 se fulta la le tau le tātou wawhilifili 5 se fulta la le tau le tātou songa pala umai le tātou telefoni lua no lua tasilima vitolu lua no lua tasilima vitolu le tātou telefoni ai fiasiasi mai fo le tātou ofisa iana e suma ile le tātou tuatu sile o le tolu patolu ono Hopewell Avenue nei I Manukau. Ya, po ole tātou shopradio.samoa.co.nz tātou email nai mwhai ona e so tai mai ai ia o kai sau tusi nā tātou wawhilifili ma tātou tusi songa nei whasi silanga nā mo le mafta mai tātou watunu o le nā ua mwhai ontu inatu I ant oe o lo nofisi le fia nisi whai la tau o maftanga o la penan whātou nuina nisi o maftanga I le whaingora vaiaso ia ai mai se whole nei masina pe on tātou iai Taliu mal tebe le wati le o toi ono minuta talo le tulai valu tale valu o le pakalame le vau filifili. Waisi malulu o le tau mo tantou le nei afiafi. Pamalo atua iniso tantu paanga, mese niso tantu wo, niso I la tolo mafuta mai le nei fo ia afiafi tuna afumua. Pamalo atu se fua lau lei mafuta mai Brisbane au Italia. Tiresa ene fatalo fatu ma lor se fua lau lei. Sulesha fatalo fatu le mafuta mai nai wa ni o manta I Wellington e. Pamalo fo ia Mac and Lori. After the mafuta mai pamalo fo ia Lavin and Nai. Time
Io e misi luki sua manai musika mo tātou le nei a fiafi whaavevela nei lau ipu kofi ma lau ipu koko ia ma lau ale sa whaapopo ia e popo ai le aso maruru na tu le a fiafi tari ele tātou pokalame le wau filifili la tali tu lai valu ia wani ngalu ia anto oe ta fu e umafui te tala le tātou le nea mei sau whaasoa au le tāua le pokalame tātou te whalongolongo ai po kalame ni tate whalongolongo mai fo ia ia so lua e poe ai ia na ia ta mea o ngā o lesi vai ngatau o le vane o lau peni malau api tustusi e ilalu langa e me te ilua e misi ia te o lesi ia so lua ai kangola e kuskusi ilalu ngai toi tu te tau mai le po kalame lesi ia so lua e na ilo lola ia le mo le au pia o kaku ia o nga ia so la Iyo e pea sa rufa ia onga. Ia me le malau api malau pengi. Mea ngai dua mor kamagi kere i mori vasenga. Mar kamagi kere i vere vau fefe. O au ia ngalau siri ni maa kubo vasenga dawa i kengi. Sa ua alo whakamalanga maa fuhi ngok ni siri. Ai popo whare leile a fia wane ngali ato e te tala le tātou leina mo le tātou pokalame. Toi titi na fsio tai mai fo ila ia leo le... Tō whai ase naula ia le fpo. Ya wal tatu pokala me fa so le ne ya fiafi ya uti lola e malili to ina ayo malili to ina melpone ya no au si vai di bal cavalo vai melpone ya le ola tatu se mali tatu pokala me tatu no le tu la balu manatu sa mole tu pele o le tāua i o le nei pokala me whaasoa mo le malu le tātua atunu ma tātou uma le nei fo ia fiafi. Ia e la se e atu i le sa se lua. Ia a le tofa ia vai ma le malo le pepe. Ia ma le tofa ia tofa. Ia o le amatamea. O le toi titi no fsotai me fo i le o le tofa ia se laula. Whaauau li tātou tautua mo le malu le tātua atunu. Ia la lafa tuia vai ma le malo. Malo le se fomoria i le nei fo ia fiafi. Ia, e mangaku sa mo i ngei fiafi ia wa sui foi apa foi o ngei fiafi. I loko sila mai. Kau ia inga o kaia kulukulu makavao. Ma o wha mapue ao malo. I ngei fiafi. Ua kalamaka kaile kai ngai mulia au. Ua mangoko foi upu ia e maangu upu i o fo. Ua o loko soifua mo so mako ola. O se popo a e whakafe i le au o se upenga e lafo ma le masaro salo. E whaafikai le ang le lei whasoa le kua. Ia wanga au mai o loko soifua ma se ola le porkalame o le ngea fiafi. O pa ia foi o Samoa o ale porkala whasau le kungu. E le koe ka whale inga o nga kainga sua o ka oko a. A o se ala uo. Kama mo lako a inga ma lako kama. Ia e kaingange le mamalu ia ku muma pule o iku au mala kau ainga kai mal va fonki fakalofa fo ile moku sae ia sua mal vai fangua fo mai ku langi sa ole mal langi unga sae lua ia e kaingange kausi ko kausi kama makua pa ia fo yo moku sa wale fio ku mangu ole la unga makas ia fa pe foi la fio fa kui ia mal malu ia ko fale ula ia lo fenga luang kofi le kua ia ele ko au fanginga kua o malo o ko kama fa sa o le langi o ko faiva lo filima o ko fa kang yu ile kua ia ko ange le o fa lang ma ave fa manguia sa mo ma ko ki fa kalo fa ku malanga fa lo ngia fiafi ia ngai kaimi masangi ia ukalai pongo le vau filifili sa mo lunga upenga le ngaka upenga ka failangi ia le ngaka fo lunga le radio Samoa fe lava e fa fonga mai ai ma ko ki fa kalo fa ku malanga fa lo a fai ole fa so mai foi pe kalar ka kulainga ia ka ku ngar ka ku nganga ku o ia mamai maleusi mamai le lofa ia usi le fe al fangi wa mau ese le ku ia manguia le fa so le ngia fiafi fa kalo fa foi ko fai alof po no mafuka mai melponge Australia ia ka ngange foi le fionga al kaulangi o ma ko luaku ia ai mai se foi o leo ko sisle mai ia o leo ka ile so le ko fai a kia ia wa foi le ngia fiafi ma ka ulmanga ka ko fa so ia muia ngia fiafi ka lo fa po ia se fo muia le buen
Taro bawa le kaulang, taro kelenga ya kia. Maria mai sei ko ina. Pea se le kunga pu ele. Maro kia. Ya, la karofa, la pegou em barulho tudo. Ya, maro ele foi com mawia, lagi ba. Ya, vou moer op teling sa leula. Alo la pa. Alo se fu mau. Ya, masalo sa mo le o mona. Telaitu sa vino. Wa tonga fola mua foi o tu po ia mo tu mamalu le ne fiaf. Ya ba le to yo ya isa ma tu tala. Wa le ma foi to e sel po ia mo mamalu sa mo. Wa le ngango le ne fiaf ya. O le ole a mata le tatu por kalame. Ya, a o le temi te talatu le tatu leina. Ya, tatu fa fa tamali. O mai la to fa ma so to fa to tanga ba so ma to vai vai. Ya, mo se ai o le nei po. Sidi o na bi ia le lo fa male ang le ole. Tu mo lo fa so Samoa. Samoa. Ai lei kako se kako mo ka upu. Ya, le o ko sila mai Samoa le kusi le va filfilio Samoa. E o kusi le ke mo o mai farupenga le ngaka o karaku o ngafa ia fa pe foi malae o langi e so songi kele lo makai o le vau filifili o Samoa a foi o el makai o lo kausa ili ia e ke mo o ngele radio Samoa le kusi le ngele vau filifili o Samoa ia fa pe foi le kusi le o songa ia ma o vai so muli le ngele o lewa e pa u o le kusi le lima sfulkala ia o ko fo ia le o kau masangi fikus fulu pe nga yai me le ka ko kungu fe lava e fa fonga mai ai Samoa Australia kuila ia po fea ia e ma fai anga e so kai mai a vaku la kusi o kusi e so soangi lo makai ia le ngaka lo ia u me kong farupenga o malai fonga o konga ia o fanga inga o ko ma le fue o lo ko kongo umo o kusi le o le va filifili o Samoa ia fa pe foile le songa me le ngai fiafi Samoa ia se fa silanga nga ko paungi le vai aso e pa uia ka ko kusi ia ko o foile ai i lunga ole pe o masangi ngo vai ku vai aso le ke ngai kofa e ingi singa a meli mai ka ko e fia i loa ke le fongi ma le treso le me piki ai ka ko kusi ia a uma ko fa fonga mai le sunga ya ke kia por ko fa ke kia se kaimi ia la avaku ke le fongi so kai mai ai ia ma ka waku le treso ingei e ke suma e piki sa kusi so sangi lo makai alof po pe ese me ke fia sa ngo ia lof po ese me kai malof kalai alof yon kaulang ai nga ua monga e folainga fo kulang or ka kukus yo manga ia kere kusinge lua adira kere le oa mal kama ainga le kong yo e o ngai beisa makai fo yo we ngai e o nga kere kusile mo ko ni e ka ko kele se e ka ko maka upu ka ko e au kala inga ma ko au kalu ia e ka ko por kalame le vai asolen ke aku ngai ka ko faso i falo longa alof po ia o nga ia kuskusinga nga fai kau mulmulia e pe a malelua so kaluai e ile kuskusinga e ka ua ia kia ua ko e au kalu ma ka ko kalango iai o ngole fasoanga au mai o falo longa e ave lau fai ngā luenga sunga i fafea ngainga ma e le folama e le kalainga fa pe mo mori sawa i o le moka le sunga le fafea ngainga ia pio le iku le alof po e manga ile mai finga ngalo lau kofa ia ma se kofa la fionga le kaulangi ia masalo o Samoa lea keimin kaka ko soifua mai ai mo kako feo lai e fa le pe a pe o se maliu e fai e fa le malulok Samoa awal ko vidi mai se ke fonge lo fai por kalame
E wha o ngā, ia se maliu se a fio anga. E wha le masangi o ngā vaia ia so wha pēa. O le whale o le au whainga luenga le kua. Wha mau popo o mai eisu ngai wha whea ngai ngā wafo la koupiko la au. O le whale o le au silangi. Ia o le whale o le olongiu. Kamari. Ia ma le laulau ku. O le laulau ku e iei kula whale o le nguu. O kula whale o le iku malo. Ia ma le vāenga fo ia mai ima o. Mai vāenga fo ile le o mai o mai la ko au wala. Aia e mongi e fo ile sa ngonga lea lo poma. Sia mai so lufinga ngalo ile ku lea. Pe o ngā mai whaso lea. Malo whaaloal. La whakul kaulangi. Nisa lo kina ngalo. Apo mulia poile o se manatu. Mai whaaloalo. Mo fa peola e amaka mea me wanga e whesio mamao. Ma ule maki o kou. Ia lelei waftai. Ia. Samoa. Ta sia nei vaenga o le tātu bang nuu o lo tere iai upu matala. Ali. Mai sia mea nei o whaalolonga. Awai, ngā se sea a makolonga e whaalonga ku. Ai. Wa makanga ngalanga leo kangaka. Pape o se whainga o se longa whaatilonga. Ma ka leo sa mo ya soia. Malila. Langa leo kako i usila. Wa ese fo ile mele o iai ku langa ringe vai kaimi mal whainga o whaalolonga. Ali. A sa mo ya soia. Le peonga sa whekalaia ku sa waingu. E ia le fale o ia le ufainga ruenga. Li. Fa mau ku mai le ufainga ruenga. O nga ave lole e o la ku fa lolonga. Li. E le fa pela ava ku nga la ku le fa pela sunga le fa fenga ngo so me moli mai le ai. Li lo. E ava ku ma kwa fai le leia fola lei. Ma moli le fa lolonga i fa fe au. Li. Le me nga sa wai e o fo i mele o le o silangi. Li. E fa penga uma le fai ai langa o ka ko le wai sida vai kaminge e ole o paru fa kasia li ole se fale o e fai fe au li awai aka ko fa bla be so nga o ma fa bla be kura ile fa nga luenga la ko ke il fale ole o sunga le fe au le e o male le ma mo le o bala u ye ya nga abelo le yo la ko fa lo longa nga pe o menga sa ka ai ka ya so ya ngole u ka ko ku ngu fafu ya ole ko ye ina le menga e le u fai fa kasia wa uma nga kangule maliu u male ainga ya ama kolong fa so mai ya fa ro longa ai e wa fa kasia ala o fia ngar kaulangi ya le imu sa ngo ya lo fpo klai lo fpo e pe le kule a fa pe wa e uma me ila ufainga lunga pe su la ufainga lunga il fale o le fai fiau pa fa pe o loka iki pe o makungu o le kalesia ka iki le ku pol maliu e o mai uma ia fai fiau uma se kalesia le mo kale o le fa pe la uma lo wo la ole le ainga keu le la ufainga lunga le mo ka fa fenga le ele le nga sa ngo ele wa ku mbong o la ia konga le o la kai le e aku le ainga fola le lei. Fola le lei ya. Fai le lei e fola le lei. Sunga le whawhenga inga e kalesia mamonga. Ia, o la uko whale. O mea le kungu e le mongo. Moi. O forka kua kungu e olo e mea ia. E se a fole la ngona o tangata. E ngai le mongo e mea le kungu. E le kakau nga whairo. Kakau nga whailoa. Langa la fo ia maka mai ia mese ai maka la fo ia maka la ko ia po fe sa wel fa lo le ni o so na manatu sa leula alo va tai tofa mai vai mal malo lai ia lu mo e pe o le sa o va ai fo ia ile fina ngalo o le sunga ia tau ili. Le pe pao e lunga o kako whasoa. E pe o lona fina ngalo e whapea o ai mana tua fo waso ia. Aru whai au e whai se lotu o se na pea po se ngase. E pe whai se lotu o se pepe fo se aing. Wa me sa vai asu. E mana tua fo i waso ia. E le nofo whai au pea o le temi ko le wa umale. Le saunina e uma ko e susu lon bota
o le taunga na o le whaaloalo le ave o wa nere sa whaalogo e kai o ye so rusile fia. E whaapea koe i ngā amae o ngā whaile o le kukunga o le whaiwhi au. Ia. O le kukunga o le whaiwhi au. Ia, o alawa ni tau mawha o iei. E ave i le whaiwhi au. Ai peo no tuitilo atu le whaasoa o no le tuunga e le whaapea e ave se afo i se e ele taimi e vele tonga. Ia. Ia, e le whaapea e ave se sua e pea o na masinei. Fo lele o le meo o mea uma e pea o le meo le o le niu o me whapena. Ia. Wai e pea o le mele tau maua mai fina ngalo tau i lili. E ngā ole ngau ale konga ngā mori le o le whaiwhiaua. Ia ese mea, i lau kilo. O le tuunga le whaiwhiau ngai ave a mo se tonga i o ngau le ave whakasi marana tau mawhutanga. A o le sua lava la ko i e peo le e a fo i e whaatino i mea uma. Le nka ko kalango i e le vai asu le ntele. Ia e peye o kau e pea fo i so manatu na watu te rue o koe fo i kua whangalanga. Ongo lea fo i o lea whata makamaka fo i anga po ingisi o kele o whaalolonga. Wa pe o le bele le ia ke wa ia ka ilo so no fina kalo. Ia. Malisi me fa manatu fo le tato wotu no. Ele fa pe fa ia, ele fa pe fa to no ele. Ele tato po kala me oso le. Ia o ia le upo fo ile ma seno tato tono so ai. Su ia fa inga tu maua fa vai. Oi mai se tasi o tamama tu o le mato mafta. Lofo o le upu le na le mafua. Ta ko ia fafo. Ia. O whainga masuinga e tu mauwha vai o indei fafo ia tātou le mafua kuai. Ai o lona fina ngalo e whapea mai ki msaro po se kaimi e walau mai o inei mere pone no whalitoiri no walau mai e antia o le numero le telefoni. Ia. O le tele o whaalolonga leo iai. Sa amata mai le meo o le whanguingu. Tu lau asa mo leo o le mele ui nei. O le whanguingu. A o isi a o whangmalosi e rau amaka. Whangmalosi leo ki kiro iai. Ia o le waina. Ai ave le whaalolonga. E ave anga i o le au whainganuenga. Ia. Ia o le whesili. Ai se hau mafua i nei mea. Ia. Ai se hau ma ele lei pena whapeo si whanguingu. Ia. Tu lau asa mo le whafonga. Mai ele au ia le tato po kalame le tuno. E na o se manatu e tutua e o tafa. A whai o leo whaingaruenga. Whai le me te tau on whai. Wali telo me leo, mo i alfa amtaranga leo kele, o le meo le whanguinga leo abe, ele whai whiau. Ia, oke, ngā o se, ole vai lolo aia. E kakaua o ma kea ngai o me, ile tangata e onga le whanamena. E onga le sua. E te tau ana te ai luma o le ale mesa e isa mo ia so ia. O whenap sai po e whamtalanga. O le meo sei au te sa. Atu i tono o le niu. E le inkupe ia so ia. Ia o tau sa wai mo ku le kupe ko kongo le. Ale mesa ia so ia e manei voltate o talo dole vaenga le. O le sei. Whaimbai whamtalanga le to ina i antia. O le sei e vakuloa. Se ilo to ino le sei ai sei ai fa ilo le sei ai inu le niu le taimi ale na ar kaimi ngai o le tupe e avisa ola i gumba o le fai au po le ono le suo le fa lolo a le tele fa lolo ia o le wa ave i au tafol tene le o le tamaita ile te ria mai le fa lolo a le vai lolo ai e kawanga avisa o ile ono le fa vela. Wa mangko vo yo kupele mbongo i fangi. E kasi leva e ngala e mata kaule. Ia. O le tangata moni ai ave le tup. E ave le taule le e folfola ina le sua. A we se fo il va ngala le tupai e. Wa ave le kenge le ngo fo la le ku. A le sa o al fa rolong. E ave le tangata le folfola ina le sua. Yo se ule tau le maul tato por kalame. Wa le no tutilo atu le ele fina ngalo tau ili pe o vaenga le o le tu unga le fai fea le mo mori vaenga i ale sua ia
mo morisa o pe a foi fa lo longa isi au lea tau le mau tato po kala me le fa fonga mal tato o tolo ia ai o la wa tu o lalo se fa mo le mole se o le fa yengi meongi fa ma losi mangi meongi ongi fa ngoi ngai ave da fa nga duanga ia e nga o se ku lalo ka po kala me le fa tu lua io ai la nga wa ke le me le fa ke lu se sira ia manila e ke le fa lo longa le o lunga o penta fa la ni ka ki do ba nga le ia o ke o fa Atu nos faro ora no maulunga ia a tiro ia o ele fitauia me mo le fungalo ia o se ulea fa sol tato o tudo samboa ia mungia lo fa so ma de fia Aro. Ia wa sa o ila of kelenga lo po o falo longa Samoa ele upole ku e masangi ele folo molmolea ma ele mongo i kua vaku le fa fonga Samoa Mo se fa lo sa mo e fa mongsinga. Fe kalia e le va fa lo. I man ko fo ya a fa pe aku va pe le ku kanga ka ko. O nga fa pe aku le ia or ko fa nge ya. Ala wo fionga e kali mai le sula konga i o. Ma lo ke u fa kai le fa lo. O mali le konga. E fa pe ngalo ka ko va ngofo. So se fa lo a Samoa. Ele mongo i kua vaku le fa fonga Samoa. E ka kauanga e pe foi la umanga vaku se fa fola i fafo. E o foi kaimio kako kilkilo se si ku fonga le mangole o kako i aile. Fa lo longa. A o foi se fa lo longa e pe ongi ava foi o se usu. E fa mangsinga. O ka ngaka le la folfolale ava. E kala le ngafo le ava. E kala le ngafo le ava. Fo ile le waifi i lopo la au le kakia i. La keke au kakia le la au le iluma o le. O le ngofo le la fai mo le malfalo makai. Ale lopo le profesa uai. Ia le ngaka fo ile pe a kako kilkilo. Ngisi kufo ngai le a fai fo o le launga o le fapa ia ngofo. E ka kauanga o ile ngafo o ngofo. E kaunga o ile ngafa. Ia iloa. Po le arku puanga o le. O le kangaka pe kau. O le ngafo o kangaka le whakolovinga o laka ika whaasoa. O sa moe whaamamusinga umba nga whaalolonga. A waku le konga e sula mai o le konga. E le mo whai o ngā ranga. O le nga mau o le whaasoa le whape ngā le ave aru kangaka e moli le. E le i oe lo uma mangaku le kulanga e. E ngumi le ia konga magisisi kulanga e mo moli o le whalo le whaifi au. O lo wa i loa i aiva pe kasi ia konga e momoli sunga le whawhenga. E fola, langa o le mea singa sa moe e le ngumi a whapea. Ia e whasoa mo e fwile a kungu se kaimi o le akakale le lainga. Ia e malo mo le whasoa. Aro. Kako se e kako maka upu masangi. Lea sa kako kalangoa i le vai aso leang ke a kunga ia nga maua fwile ko whasoa mo e fwile se kasi o le o ko fo ingai i malie ma kalangoa ile i kako maka upu ia o langa ia kalainga nga amai e mongi o le fale malia koa se asa e mo ia lau ka oko i whaarupenga o malie le fale fiku ai a whaarupe ai kongo malie o pou e fiku o le fale malia koa o pou e fiku o le fale malia koa le pe a whaarupe le fale fiku kongo o marie. A lela kako kalangoa i le fiafinga i ngisi o fale kako ke le i o iai wa ma koe paufoinga le vai aso kako ki kalangoa ai. O le fale o pō mao. Ia ma fale a lili. Fale nga ko ese o le malu ma le maa mea. Fale kusava ilu. Ia ma fale a furungongo. O le aso lua kau silfia le fale leo fale a lili. Ma le fale o pō mao. Ia o ke rola i el kararo fipo le fale leo. Kamo rinio langi a. Ia, o le kala o maasangi wai e pei e amakamai ai kumkumunga le ngafa i a sābea ma. Tūna mpata ma le alali. Ia o
mangko foyo sugia kau mali ko ya le kama mali ko sabe ole maule ya kia uye fa pe o kama boile le o tupa i matuna le nga usunga fo il tengi le o lau fa foto ai lo le nga fa ole tengi o fokusa mo ya malonga kuangange o lidio le lang ya o e fengo fiale kala ya male mawa fo nga le fo fa fo mai le kumano fale alili o famatali atu tala le ya ala ele to fama fa to tanga ya fale alili fai fo fa fo mai ya em fai am fa so mal tanto por kala me wa ito le ya e mawa ai le tala tombo le bele e fa pela le tala e fa peo o le maule e ya te au e fa pe ele o maua o ai nau sunga fa i lili o le langi. A o lili o le langi e fa pe o le tangata lea nau sunga fa ana i le alalfanga o sakalo. O ila nga kaumu i lili o le langi o inga langa na koiloa fa uailoa no fale. Manofo ai le ka o le fale a lili. Ia lewo fa ingo ai le tu malo o fale aliki. Ia o le whasolonga me ala ni ngawharinga. Se ia o mai lava puna oa, se ia o mai le manu Samoa, ia tala o le babe. Ia se ia o mai ai na o maua upuia, ta fia fale alili fua. Ia mani mawaenga hoi le tau ti apang o fiema, lon tuangane le hoi. Ale whapopu ngale na le tala. E whape o lidi o le langi na mafuai, o le whafonga mai tatu i tu malo. Pai fo ia ese mau. Ia wa mautongu ai na te rosi le fia. O tanga te tongu mai ai le tu malo, ma le ala fanga o la toro, ia mau e mau ai i tatu talanoanga. Ia o sia ulea tau le mau tatu por kalamere nei e fiafi. A fai fo e fisi mai stasi ia o na mata foi leo na matu se manatu. A o le mafu anga na o le fale alili. Le mafu ai ia e fale alili. Ia wai e fo le isi mau fa pe fe mai ele ese pi tanga fale alili le ainga sa mali tua sa mali tua ai ke le pi kang ngai mafu mai nga fale luba ele lalim sa vea le mari ko sa vea o ngai mau na iki nga ma fa makari pa pe ngar kara le ale ta ko o le mafu anga nga mafu ai ai le ye sa o mau po ai nga usu nga fa ia lidio le lang ai fe mai le mau o isa kalonga ngofo ai ma fa wailo na fale e ka o le fale alili ya leo fa ingo ile tu malo o fale alili ya o sia leo manatu marta to po kalabere nei fia manuia fa so mai le tru e ma sia ka ko malo tai mo fa so ma nei el tal eu o kala foi le te loina wa na pa wal mele o to ma o mai e sale au Wai e ke lea kaka whamai ele kau ia whaleani la ing sa mari kwa. Al me siri le umangingo. E langa a makamai ai lunga. A makamai ai lunga e ora long siu siu. E makua kaua ia. Moi lava. Fa fonga mai la ia kiwa ke lea kaka whamai ele kau ia whaleani la ing sa mari kwa. E langa le mangingo al kala. E ke le pi kango o whaleani la ing sa mari kwa. Ia le lai mawai ufoi o ka fia fale ali fua. Lea mal mambai nga fole kama malong po fingi o mangu ka ke mambai ai. Ia o mangu foi ka koe feiro ia. Wa peia o i. Ia le foi ia le mangu Samoa. Wa peia o i le. Wa le se sengala le mele le mangu Samoa. Wa peia le kala le o i. O le kangaka. O i kolokolo kufiu. O le mangu foi le fai apa au. A ka ngofo la mfawasenga. La o ka ngofo mo kilo el kala. O fi kawi al mang Samoa ilang o le kangaka ora. A o i mele le kolokolo kufiu. I o le mangu fole le nga apaka e fia lele. Ia. Ngai pe ka fa pena fole le ia ilang o noisi. A o le kala ia. Ia. Ngai. Fa kai mo le kala nge fiaf. O le mea li whamakala makau me oi o ngale upunga o ka fia fale ali fua oi le keinga oi le kama le ka ua iwa ia mal fa fonga nga kupulanga wa va pe
O hela kalaka e o wale. Sila fia e tofa e flufa me ko de mau. Ya, awai mana ko fo e fa pe o mani ko pula e. Nadi. Ta fa fia ngai molongo fili le ku malo le a ngo fa longo ngo kilo la mai ka fa pe. O le kamale o mansamo. Na kapa e mani ko pula e pa mo le so molongo fili. Ela ka mafuai o malanga ka ma o mansamo. Inga wai loe mansamo. Ele ko foi mai. Wai le lo. O le arfi ngaro le inga bai ka. Pe ko pe ola pe umalo so ifua. Ngala yo nga fai nga upu ya mari ko kula pa. O le o ke ka lia lo final. Ai se o wa mo lo ko finga la fa kali mai. Se fai se ma upu ka ma vai le lo po fer finga lo le ri po ko foi mai tere. Ya ma fuanga nga lai ya ka ki apa ngofi. Ya o le la ya o mangu ka ke. Pelo ye. O mangu foi ka ke. Ma vai. O ma vai. Ya, o le mea nga lenga ya lo kama. O kikiro ku maleko. Ya ku lo wa sabo. Ya, le fasi ya le nga ka kongi mai le ao. Mo. Ya fasi le nga ka kongi mai le ao. Ya o mi mika la maria ko. Ya, nga mo kwa fia maria ko ku la pa ile ko le nga ilanga long fangonga le nga ave ya mansamo. Ya, pa pero o le sunga el malito. Ya, bang Samoa. Faftai i lo wanga le se o ka fia fale ali li fua. Langa o kama mai fale ali. Bea la o ile ma wele o pulea. O ka fia fale ali li fua. O longo winga. O ka fia o ma ole me sa ka manga o. Ya le fa fonga mai ya le kumaro fale ali fa mole. Ya, a fa yo le ase kala wala vale. Ya. La nga o ka ko e fa pena. Awai ya fo isi bana mai o isi fo mai o lato fina ngalo lungo al Facebook. Ya mai falo alo se au mai le leido fina ngalo lungo Facebook. Awai ele fa peo va ku se kala ko kala. E va ku fo ile le fa peo le ai va ku ale kala ma va ku le manaonga. Ya fa so mai lo fina ngalo a fa isi se mau ole por kala. Ya fa pe fo lo tangata. Ya fa sa o mai wa fa pengata ko por kala. E wa o upo mari ko upo mimika. Eu saule lego. O upo mimika o ve ku mari ko o mo kwa me esen me leng foi el mangsamo. Ya nga nge e ro mo longo ngona vole fa me o se o ko fie fale ali fu. Ka va ya kule i lo nga yoi ya. Ma le fucking oingo o le me o kangi nga ukangi ko ya ke oi le la ko o mimika mari ko ngo ve ku wo manguia la le fa mo nga malangai yo le si ku ho le nga ka usu ele alo ta ko au ho le mangsa mo ke lo fa lo ngo ska ka fa pe mai ya sa o le ho le ave fale ali le wo ko mang maro ka wo ya sa ya le ko mari ko le fai kam fale ali mo ka fia fale ali fu marol ka wa saule sangwanga e pe o la fonga ka kilo ya ile il kala o le kilo aku mang sa mo ka alor ka ngaka le ile ka wa ya ngo umo lo le amon ko e o ko le nga sa mo sa va ile nga ngo fo mar ko fingo le di le nga sa le va ka mo nga kai o kai milanga fa menga morul kamba le la kwa va ku fo ya sa mo kipir ka pu vai ole le le o ko ai nga o mar ka o kilo aku ya ai fa mai so la ko fa si o kia le ir kamalo ya o ke le kongi ya ko kamale ole vai vo ile ole pu vai ole le nga maliu le ko le o so vai wa sa mo so vai ko vai ku ya ngala e mongi ai wa ka fia fale ali li fua o upu mfainka ave se me vo le ka ba ya ku ma ngai o ka mimika lo ku se o ka fia fale ali li fua ma ngai o le fa mo moe ma no la fa kai ai fa ya ingo so lo la le mangsa mo la le upu mo ka le si fale ali o le upu lo mo ko le ka su ele ngol va ya ole
O le fale o pō mao. Ia o le fale lea o le kenge fo i lea o le kua fingi o le kama o alo le la. Ia. Kofa. Kama lea ngā mele mai le kama o longko lua lang kaukua e. Sole, e ke le iloa le whangoka le e ulu mea makalo le songa fua e kaule. E saure kama alu loa i longa kama, whakulong kama, sau e alu i o i le. Fale o lo kua fingi. O le fale wanga e kurukuru i kao pe. Le fale ngā. Pe whela wasai kao kong. Whela wasai kao kong. E ka oa kore kenge ea ke oere me whai ke arua i kongu e. Whai ngā e maua le pa. Pea mai a makala lo whai ko i e oso a fusi le pouku o le fale. O lo kua fingi le ngā. E siri mai lai a ke oe po le alme ke mga oai. Ia, ngai whai lole ke mga oai. Pa ke almo oe. Awala ki sau male pa au mangu. Ia. Sau male au mala langa. Au mala. Au mangu. Sau male au mangu. Au mangu, au mala. Ia, kasi vare ngā upu e māngai e i la unga ma sau ngonga. Ka ki whaalongo e whaanga soa e kula whale. Ia la kula unga. O le sol wha moe o le au le au mala ia o le au mangu o le ua. Mangu ia le wha moe sa whea ngai malu ka kua inga. E ka ko ke kilo vole le e se le lo loko le o le kofa au ka ko ku anga ia pe ka ko kilo i ngai i upu ngai nga mai le yo ka ko kai mi ka kom fai ka ko fa makala fo le e mo ya ka ko fai ka ko fa makala ai le mauale le ele o mauale lo loko ma le ka u le o le upu a se banga ngā o yesi kanga ka fo ilele ia masalo le ko e mau ngai bai kai mi se si o lo sa ili se ko fa mas fa kanga se fio a foi e mau ia penga se ko kasi ko lu o kele ai le au lai ki la we ngai ia o le falenga o po mau no foi ke kia ko sfuru lima lomingu ke kalar ka ko lenga fa so mai folia ku lango va so lan ke ku ianga over ka ko kaimi fa so mai le ku ia masara ko sfuru mingu ke nga kalar ka ko lenga o le falenga ko eso le malu mal ma me salo nga wa mas ngai ko ngo ku sfar penga masangi nga o ko fa fonga ia fa lupe ai so ma ko foi fianga ia o le malu ma me po le fu le lo le la ku vang o le uli ma le efu ia o le uso fa ngau le ku yang sangaki ia la ia pia le uli ma le efu ia o le fu le lo le la ku vang ia po le malu ma me ia le anga kofi mai le ku ia anga e o mai ku e kau le vao ku masanga i sa faka ma anga kai mi le o le makau kia o le koa le o sa whaka o amalele. Ia, ngā awa ia, ua lewa ngā sila fia o le kalamasangi. Ia ngā ke mai a e le au fule loa ma le lau kui vangu po le malu ma mea ia sa whaka. O koi kiki awha le whanga. I le malosi o sa whaka. Ia ngā ke mai a ngā o ai o sa ngapu le kuri loanga ia ma leanga maua. I leanga maua i le langi o sa kuala. Ngau sa. I le mo waile langi o sa kuala inga ua maliu le koa le o amalele. Ia mo waile langi o sa kuala. Ia mo wai male vai male malo. Le kaukala. Ia mo wai male ngoa ipua. Le malu ale malu. Fa kau mamake male soa kau. Mo wai male malai fongo le malu male malai o koko. Ia mako ese ai mono la fale. Upu ia le kuia anga nga whaile au fule loma le la kui vangu po le malu mea. Ko ese le lua fale le si o anga. Ia pe o le mafu anga la le o le fale o le malu mea nga ko ese i le si o anga.
Inga ua umar kaua. Ia o mea ianga mauai. Ianga mauai le langi o sa kuala. O ngā ua saa inga ua maliu le koa le o safaka. Ama amalele. Ia mauai le suafa vai mal malo. Ia mauai le malai o koko. Ia mauai ma le ngoa ipu mo whakau mamake ma le soakau. Le voi whafonga mai le so mako foi ku malo wa ke le ai nga wharupe. Ia o wharupenga foi so mako un mesili lewa ulunga i. Ia ia wharupenga ka ke vaiskus wharupenga ia ai. Ia kalangoa kai pui foi o sale aula ia. Kalangoa lof po wharupenga o sale aula ma whaiang kang whapupu. E ang kai lau e whapenga foi lau fionga. Ia ar mako wangu ia I longa whapupuunga. Ia o le fio o le malu ma le mamea o alo le kuia anga. Ma le la whalenga ko ese. Susu so li ma le malu ia sa le ali. Ma upu ia kusava ilu. Uma. Ia e makua le ku I leo mwanga. Ia pe o le whalenga o le malu ma le mamea ko ese. I makau ku o le malai o le koko. O le whale kusava ilu. Ia o vanga pe ise lua fisili le whale leo le malu ma le mamea. Le whaftaia, Mali. O le mea siri le umangingo. Le umangingo le whafonga. Le mea siri wha mkau. O le os whekalai kongua ia kusawaingo. Vai o le malo. O le mea le pakingo kongo ai ai. O wala ngā kele ai ngā kele ngā ku whaalongo e whao ngā kangaka. Al whasiri. O malmalama. Kulo wasa moa. A whai o lai erkanga kalai malmalama I vi ia le lik. A fai ka ka foi le o malama mai le menga lenga mo le fa punga le o le faringa ko is ia le la wa mai mangingo ari nge fia ia pe un fa ki vai sa pengi mi sa wa yo le ia al kusi lalo o le vai aso le ia ai vili mai ia al mesi di le wa fa fonga I melenga fa lalo hello O le whale kusava ilu. Ia o kousi le fia ia fo ia kusava ilu ia o kula koa ia o whanga o ainga. I le whanga. O le whale kusava ilu la ia ave kongu ai I kula whale o sa whakoa. Ia moi ava. Ia mamasinga lupe. O fi ngau. Ia mafia ui. Ia pe or ko fanga ia mangisi makai o kele o mau ia pe or ko fanga ia ile falpenga fale kuisa vailu ia wa fa ka oko ia fa rupenga ia mako I fanga ia malu ia kuisa vailu pe a fai mai kong nga olo maliku ia male malu fale kuisa vailu upunga sio mako kumalo whaalupe ia moi ava ma masinga lupe ma fingau ma fioi ia o le whalkusava I luunga I kongo I safako la ko ia lau ke whaia upu o ainga I ang sakwala I whanga I makua foi lang o whale upon kofi le kupu le whaalupe ia kusava I lu o whale upon kofi le kupu Io fale a furungongo. O fale a furungongo ia langa o ke kalangoa u ia langa o o ke makai I le fio anga le vaku le pa ia o le fio ainga sa kurmafongo. Le fio kawa ma fe maka o se iuli mal mapu makama le uso, mausoli. Ia ka ngange fo ile ngoa makua ia fale a furungongo. Fale a furungongo mal mamalu le farkolu. O le farkolu e le vea isa angapu sa kao o lok whanga I ngai whaalupe o le wharekolu I ngai sa whaka ngā whisoka I se kasi fo o ua o le ngu po le pulungu o le ngu ia makala ngoa markala e masangi ai e wapeo o whaile alofi o koe inga I ngā kai le I kai I mawhaasau le makawhanga
Ia vai ai le kama o le kama vai o le e fe mo ia I ma fai o nga fale I fulu ngongo. I kai I ma fanga. O yung fa pe lo le o ko inga a se o mo kama o mo le ngo le o le mo le ngo ka ula fale. La fa sua far kama le ia fale a fulu ngongo. Le la fa lupe ai o le ku ua le o le fianga sa ka le ua ko fa foko mai fosi o ma ko ngu ia le ua ave luma ia me ia la ka u o nga lo fo la kangu ngai me le fa mal malama le ku le maululunga o me lo ia me nga mo ia upo le ku ma mo fa langinga boila ia pe o ngai fale nga o le nga o mai vanga nga pe isi fale ke lua si la fia. Nei, malo ba kai paso. Ai ka kala ka ko lain. Ya. Iere. Kala ka ko lain. Lain ai. Paso ma le tru. Ya, mangia paso le tru. A kia. O fi falong long kia o le fio kala lain. Kia kala ka ko lain. So me foi la ku Ia lo vano atu tatu telefoni tolu fit tasima tolu fit tatu laina le o vano atu mal tatu watunu email tatu fa sole de ia fia filu mal tatu pakala bel fili ia pe ona tu ina mai le tatu laina mo le malo tatu watunu ia ina mata pu foi pe ona fola atu tatu fai pakala mo le malo tatu watunu ia lo tatu valau ia sakalo fa ku malangang fa lo le wo ka ku valau ia sakalo fa ku le malo pakala me ia Kalofa leo Pepe. Kalofa leo Pepe. E formalia e o sionga kaurani ya hape hoile. Paya kusavayu ya ane hoile pa forma mavayo. Maria sale aura makako mafkanga ni siasi. Ila malo leo Pepe. Se formalia tio ko inko. O furai mai hoi kia ngai po ka ko pokarami ke sima ya Ila ya Rare kere se fa so mang ho I taimi mare ko ke ho le atu. Ira. Aga no ko sia fo ia la galenga ka ko ka ko ho ska ko I meio fa lo longa Ye. Ya ko ko le dei sa o le tanto ko ya mai o si po le sa o esta si vo ka ma ya la ko ma kana. Ye. Ira se suia inga le ka ko ka ngoi fo ia Aia unga le mo kau avia fa puhore te tu mau ia fa vai a sui fainga o fainga ho ia le mo te ia fa kio ho I te o nisi ma ka vai vai mai o como ka I soi fuanga Manira a ka ko ai a makanga pio ni sa strai e lo spo io le sa a makama I se mo mo vai le makori ni Ya, sauga ia miro fa ngale le rua kara pepa mo ai. Ye. Sau. Ya, o fai de fanguinho, ia. Noia, o kako kinga ingai, Ye. Fai mai, ia maka oi la mo koi nga sa fu kara, fai si aura al poseri ta, ora al farolo. Ye. Amaka ora venga apa ini fa mai fangu ina la po ni fangu ia que le fora ko nga fangu ina wa I fangu ina e pe o fangu su Maria e fa nga ta ba fa foi ai Maria fa o ta mari o I fa nga la ko ka ba fa ina ma fa ye ka linga su I si fangu ina Ye. a kaura le wa sui ai o la la ka o fa kia ko I kero ka Ye. O uma foi lá ka le pa sa fa ngo fie Tau e pi supo se furu au nisi. Ia a mere o se ronga fai de koru pa ua kwa fa mai. Ia nga langa para ngo.
Ai awa ko le ko paua. E se a wa ku fa pe ka ye se sua se fa se au me fa pe nga a. Manila. O me fa pe o fa lo longa ia pe fu yo mi o maka I fa ngai fa ka singa I. Ari o le nguma mo la kultura ho I fa lo fa pe o sa fa I me fa pe nga a. Ya, Malila. O si ma ko a fa de sa fa E kai sua ave faro lo ngai o le vai rolo o le ka pai o ka isi mare la nga wale le u ke ko fa kamari le ilumo kamari Ye. a solo le kala e kura ia kurola I o se kaure e a umma mai amenga e ave ilumo o kura fali ilumo fansi Malila. Ia po le maruta e au foi ai wa le masenga ka inki poki mare pe pakete mo ki poki ya e au mai amenga e ave ilumo fa o kura fali e ka ura menga o fa kaba mua ale farsi Malila. o ka kai le sua tamari na o ipu a e le o ke le la ko maruta ya o sanguisi me fa penga ringi le koko a me io pe pakete me fa penga ma I pe nga fa I ho le ka e ko sua o me nga ku fa I fa le po Malila. ia o me la nga ka o le nga I fa nua si o ma ko u ke le fa penga o me ke le u Ye. ale wingo ka o me sa fa ngo fia ia so sa le ka a Ore si ture le ke fia kalgo ko pe o nere sa maka mai trai nga vai vai maro io o fale fa ie le vai mo dang Ye. ore mau ka o Urungiu. ka po io ore I no ka ko Ye. e kasi le fale e poco I ai I ari matura fale ore ngiu ma le rau ku ore Ye. Ele ngo fo ia I maro le fale nga ese le fale fa sigo I ai maro usu a uma kali a wala pe a to I sa fai uma mori la ko ava fa sigo fale o maro I ai maro Ye. ele so ia maro fale o le ngu le ile ngu a Ye. ia onga a mai o me hole I ni fa si au pe me den kalgo me hole o Malila. Ava pe e saure fai se awe fai se roku se ala fanga ia po se ngase po ia po se pepe fo I turoa a Ye. ava pe le taria I le sua fai se awe o maratu rai fai se au o mori no le lang ka mafanga I o Ye. ia ora e mori e no ngai a Ye. ele ngaki anga ele ka ia se sua Ye. fanga ia se vanga ngā lava mo mio sa fai vai sa fai umru fa pa ia Ye. te le la fi au ia kai me fai ia ia a Malila. ale ro ku le fiafi o nga kasi al fi au sa fai ro a sa fai ia ma mio o ku ro fai o fai ro ku ra ia e ko ia uma fi au nu a o nga mapu role fai se au I o I maotore o fa se nga e o nga ma moe le o fai se au tua fo yo o le fio anga Ye. ia o ngara e o I ai ia sui o le a inga mamatai e fai wharoro e kai rola I ngā sua fai se au Ye. ia te mogo e se maira I ngaki le o le ala whanga le ngaru le kaka mumori Malila. a fai ala fai unga la inga ni kenyo fai ngaro ia ave pe I kere fai le ko fa se au le sa fai ngaro ku fa mo nyango le pe fo ia Ye. ia ga para ka ngakaria ia sa fai le ia pe no fo bai tu ma fai mer ka se au ia o mai ia pro ngaki nga mo mai rare ia fatasi marau to fale ia ora isi ia o ka kala no e ka kala le to fa si e te se au Ye. e nga ngau o ku rola ia e te e ka ia se sua
a ora ga ngaki nga ia ora ka mafkanga ia fapenga e se maira i mea o teini o mariu po ni sa fai ke vai o reko kere ia au fai ngā ruenga o ngara e ka siara sua vai si au i kongo e mao tore ngā ruenga i rei fai i nere fai sa fai ia mo ia ora kamari ia e ave whaaroronga o kamari vai mare ko wha ia ora kai e whaakingo yo ia peore se senga me o ape nga le o fengu ia i te mele o faro ke nga ta pe mista si ko ta mari nga o faro nga ta mari i o ni fa si aura ku nga ka ia wa ku mo ia ere ia al mafua o nga ile o mango le e fa la verdade ma me fa tino ai ia o nga karanga ko va stalo e winga ri mele o ko a mele e sina ngalo nga o au matangi ma fasi ali e sa o ro ka ko nga e ai se fasi ku i marie o po e situ o le fale mali toa o le taonga nga o au matangi ma po e situ o le fale o mali toa e ia la o raua wa le o kau kai gola la tu mua ma ia kuisa mau ia o le wa ave kwale ile si tu o hore le wa ku ia se le maldei o ringa o mara ia o ia o po si tu fa le mali ko e ia fo i sia tali po si uso nga no fa ku ia ma nga ia nga fa mai e ai me ka un fa le mali ko ma ia o ka ku ngo ka ko maka mai ia whaka ka ingo whaka ho ia piri renga kofi o le whale tua masanga o le whale a koa o le whale a tua o a koa wa ngara le whale kua masanga e saua mai rauri i kau mai i kua o makufu rere e a awhia i masi umu manisi vaenga o sa whaka e la vea umanga le whale kua masanga ia mankora ala o vai far ko masanga o ri ku ko sa nganga mal fare o re akinganga ia ta manga o ri ku ko o sa nganga ai rawa o sa nganga ngai muli o sa nganga para rawa e isi ia o se vai nganga o sa faka ia le la vei ma vai e a solo mai e ka mai i sanga ia te o mea ngā taunga māma maniwa o leo ngāi o ka kopo karami. Te o ngā atau kau mau atu. E au ngā mō mai matai fau vai e ia wa sūrai mai. Ia ai mai ia tu puranga whai ia e o rea tunu o re whaarongo ma ia ai ka ua e whaafonga leima ka whiofifo ingi. Ia ere whape mongia ia hoi mau ere whape o ia i ka kou umare a kokoa. Ia lagu. Ka ko kilo iai ma whaalongo iai wa te a ngopea uia nga kaure a lea mai a whaasolo mai i kura whale nga wa maka ngo makai ngol me ka ore au poropola nga ngau manira au makai mo mua i makai sa po a isa i moa o sa ngo ngau i whasiko o kau kua iai au poropola nga ngau manira ia o ke reso ngau so se me whai o ke aiwa pia o kaure lea manira ku fare ava al ku ia a solo mai e sa sufi ava e se ronga e kopia ku sa u mai fora ava de va pega ia o ai nga makai ku ra fale kai e pe o karwa ku pa yo mai ho ia tau dangi ho ia po si ku si mako ia se yo mai a ho i familia de tua ma fa ia fo ia inga ku so kau ku o minga ui mai le olana moi ia ka wanka ko ma al kere o nisi minga e ka ngo mai e ka ko poka ia wa minga wo e da kiki ka ko kai ia ai mo ka ko nisi minga ka ko isi wa ka ko isi wa nga fa so ro le la vol te ni fa so ida tu ia ia nga la va nga to fa ma fa ko ka ia fa to ki ro fio ka urang ai kere
Mai ko mo sa eura ya pise. Pepe. O Pepe. O lo ana ngumela lo kel fongi fa mo le ke le ko ka ko lenga. E ke wa mo wai kai kai. Ai wai ate tia. Ku mai ki na ngumela ele me alo fale fia va como la ufion. Ya, ngai ya ki la ngumela ko ima para men ki nga sa ku e ngol la ko ki o nga fa sa la. Oh ia, de le fa kai mo fa so e la ufion. Ja. Jonga twaf. Ja, mangia ni jas. Ja fa se fo. Azoi foi a bit. We man ko mai pia. Ja, va kalfa como la ngang fa lo. Ya, fa kalo ko la ngang fa lo o dungon po kala men ni fa jes. Mano sai fu wa yen mano. Kalfa. Ya boy. Oh ya. E la kam ka u de fi kalo ngo le kalo ngo le bede o ko fi ku I madi. Ya. Awa sa o la ngai. Wa sa ka wo po. Ya al ko fi kan ni mar ko fi. Dilo. Oh, ya man ko fo le kan ni ole kula le madi ko. Mo. A po we fi ku de kula su no I ko rupe o au male ngom Ya. Ya o po nga. Dilo. Man ko fo I pe o me fo I le sa fa u po ka ko. Ole saka o po malo. Dilo. Fo le o de ka ko pe o ka ko de ka o ye me ni kai. Dilo. O le rua mar ko lima. Ya. Ya. Mo. Fa pe nga o kelen ka ko de ka o halo. Fo le pe yo. Ya. Ale bunga fo nga me le I madi. Dilo. O kan ni mar ko fi. Dilo. Le nga sa pa ma ko madi ni ya se poli nga ko ka fa mai o kan ni mar ko fi. Dilo. I nga fa sa o le ya. Fa mo le ko fi kuma ko. Ali. Wala nga menga le pe o le kala ngo mo po kala. Dilo. Ai le fo ya mal malama fo le me ya. Dilo. Ya wala nga me ni le ala ni. Adi. Da we si di de fia pa ya o le men malo pe. Ya. Me nga sa es. O le me fo le o ma sa ni ka ko de. Afa pe e kala ka o kala le. Ali. Fa pe le o fo le polu. O le kaya o ngai maka ni fe ngai maleka. E pora pui e manga malo si ufangu ai ko le la nga sa fokula fai. O e fa pe nga fo I mangongo ma. Ali. Ma o la ko le ia la nga ye ko I me ye. Oi sa e mari e fo le fa longo. Ali. Ai pe ye o kere a wa ya o le me. Ali. O ngai pe o fo nga le kau. Ya ai o pe ya o masa ni kan kai de me. A kala ka ya ka o kala le fo I ko I me e ko la nga le bon e ko la nga sa ko la fa. Ali. Ya o le o nga o kala ko le wa ka ko po kala me. Ali. E pe e ma wo se so so. Ya le o ngai fo o se si kai. Ali. O le me le o le shua. Mali. Awa na sang mga ko fo yo nga mo nga ni wa mar kwang yu. Le ka o ka vai. Lila. O ka va ai e me le sa ka ye mo ka va ai mo ka fa ya. E ava ku lo le sual ka mali. Sa I le me le kwang yu. Miki ka ero. Ka ero. O nga ave le ni ure ikua e ave ku la fa le fa ya kala. Lila. O kai mina nei le o ka ko fa nga nei me yo mo bongo I kupe. E sa o ile ko po o le ngai. O kai mina o ale di mo se furkala. Ai o le me fo ile le pe o se me nga se me e mo ngo le fa. Pe di makala. A le me o lai fo a le me le o nga ba ku le di mo se furkala. O ka wa fo inga mo kwasi se aka ko me ye le fo ile kai mina. O beka o ke fa so ai. Ma di le. Ia mangumi. Ka lo fa de kupulanga. Moi. Ka lo fa de kupulanga le fa ya. Ya fa pe ka ki fa ya fa pe. Di. Ele nga ka nga ba ku de fa ngwingu o ba ku de fa ngwai. Pe ba ku de fa ngumalos. Ia o sai ko I do ma me au ka fa fo ile le. Ale lu se fu le lima se fu.
A le lima se furua le ufa i fu ia fa ia o mea fu ia ki kene. Ia o le lima se furua. E pe o mea ia fu le kilo ia. Ia waka ko fa ia kuā ki nganga fa ia ku fo e le whekau. Ia fa pe ia ale ufa ia. A le winga ngara ua u fo le fa soa. Ia ia ka ko fa ma benga. Ia o ka un ka pe sin se va ku fa fonga. Awa a fa ia fa pe fa nga Trump fo le me fa ni ka. Ia a ua lunga ka ko so o ma pe sin le ko di fo da ka un ka ko ya ma so fo. Ya, ai o la ulia o la ufa so le man mele. Palauri. Mangoe ke le luese mole. O le winga kongo lo finga ngalo ile kule nga kala ia ile. Pe a falangi o sa papari. Ka unga kala le e falangi pe ka se mango mo lua su fangua. Ya. Ku le la unga mango mo lua su fangua. Ya. Ai ku le la unga sa pukula fai. Koko. Ale o. Ia, mo, sao le leia. Sao o ele. mai lole i se po i pale uma ko nya. Fangi uma kinga. Ia. Ia o uma ai ku le la unga le umona. E pora pui o ai ku foi le la unga le. Ka o ka pe le fal mango. Io. E dai sana ke io. Ku foi le la unga le umona ia. O ki ma ua pa. Mo ile le faso. Io, ia ke vanga mai fal. Ia. Ia io. Ora una sale una ya e wala ngol po kala me sa nga ko i do i fu e ka una se va nga we ni fa ya me ya ale o ke fa ya ku vo de le me e ka kere fi fi ai fo o o ke fa longo pe me ya o fa pe e o me fa po po e ma le fa longo ya ele se ka u mo o ri ma ka ke o se ya fa pe fa ya ni an por kala mea e au mai e ar fau kwa pe or fau kwa nga fai mai i fu pore amakanga i mea i ore suama maliro ia ole mea nga le waku pungi maliro e waku ngongo foi lalo makani mea maliro ia ole pongai o ka kou a fa pe or ka ko auroko o ka kou ka ki fa singoa ma fa kou le ka maki maliro e le fa pe waku avaku mea i lungole le nga o fa ngui ia man e ave dunga a oisi me e o mai na o le me fo ile o le ngaki o le faisi au sale ngo fongi faisi au ka ngo ma diu o nga ave lo le o le me le ngaki e ave ku e o nga ka mo ia o ka ko mai ngi usila si ke le faisi o le hol o mo ko mo le hol ia wa fo o ka yesu wa i fai mo ke us e le na se faisi o ko si ar fu o le fali fakat ka di mai sanga konga le nga le ka i le hole ya e pe yo le winga ga o si ka ko wangu ya ele le ya ka ko ele nga fo ya ka ko ai o wa le nga alo le sa fa so le va so ke a kunge ile e sa va ko fo ile le por kala me winga ke nge yo i fo ngo fo lu mo la fa nga lu nga ka di fa lo longa a fa fe au le langa va kole ku la lo poka la ele o se mea kalfenga e fe kau le fa alo aru sa o fa alo ia ile sunga fa fenga inga ele ai o le sa fu se kenge lu mo la sa pungi la fa nga lu la so finga lo alo ko va kole ke le ka ko kai ia o ko sa ngi fo sa mo ma ko sunga fongo ndi ai ela me mali a fa penge le se kenge o fa ko ngua di media ai fa ko se kenge fo le alu ngo fo yo ela kurkenge dem kwale lo po fengo foi ndi ko ngaka ye umanga fo ela kwale kenge yela ko man me ku lu ngota se au le fanguingo man me umale se va nga me yo konga e va ku la o ka mangu va ku ai o shoro ngaka kalima mo ya ye nga avelo le ikua ndi al me ye le fangu male ele ye le ku fo se si ku ma ku uira ndi ele nga ole va ku lu ngale ile me kaunga ole ia sa ole le ole mele ole momo e ole tanga ka fo de le nga ke aira ole ang ke ndi e for la de su ile mele e ave ir momo ni ile ka ko de fa nga fa ile u ka ko masangi ia ale mele u ye ole ava ko ka ngo ke nge sa ile momo ko de kanga ndi ia ele ole se fa sa mo nga me o fa sa le si nga o fa yo o fa sa e pe ia mele o ki fa ye ku so o mele ko ma de fu mandilo o ele
Kiro i ua whaalangonanga o le simka o koi nunga le fue uli marua. Ni. I koko. Ia kiro i ngai kupulanga i whai mai. E makua le loa e sa oile ufole le kua confessa ka muti. E le ilo po le are sa po le uli marua, po le ufa afar koko. Ala i le mea ngā whapuro wa li lima. Ni lo. Palauli. Sa ofisili nei ia tu sa vai nu le lo eli a matal por kalame. Ia. Mai ka rio ko o le fue ma le ula o le mersinga ku la fale. Ia. Ai a o kai mila fale la unga ko ese le ula. Ni. O le aso fina ngalo le kulang. O le uka ko fa nga pe le ula o se mea ka ua. Ni. A o so ia. Ia ba ese le ula. Ni. O so ia. Ni. E ia ile malanga nga ua ko le ngu usa o ke le ka ua. Ya. A o ia nga fai malape o le kanga ka ni malanga nga la inga nga fai o le ula. Ni. Nga fai ele makai o ngu. Anga abe ese la ula. O ma ko ke le fa la vela ve la ula unga. Ni. O mea ia me lua fo ile o le wa ko nga ka fai upo ngu. Peira le mo se fa inga ala kula le fai la unga ama ka fa pe. O se ni li asa me si no. Ala yo de ngu o ye de me ne. Fa pe mai lo ma makai fa mo le fi ai le ngu. Mali. Ioi. Ni lo. Kasi ia mea. Mo. O le fa nga o mea. Mali. O le e ka nga fa nga sa. Wa inga. E lai mga ia mai iskan lai kilo mai nga kai o. O nga se wele pe fa fa ile la unga. Ise be o ngalo le la unga. O se me o se. A waso mi. Pe o le me le ese o le ula. Ndi. Ya pe de kala le o pe o ke unga ia ka ko le o fai. Ya kilo ku ika ko for ko inga le o maka fa ya soya. Mali la. Fa ya nga ya pe for ko inga le fa le ya soya. Ndi. E fai ia nga ula fala o dele a po feye malang kakau ma nga ia o nei kai e ka u silia yo e ka u le ula ila ule ma tai ia mangia ker po kala mo salo nga fa ka ri mai ia kai foi mo lo sao lo ringe fiafi e ko ka o ke foi da ia mangia po kala le fiafi ya se foi ya se foi ya Fakalo fa kuma langang fa alo. Eu tenho que vai maro, eu Kalo fa. Maro ko ma. Leva fia mo mo ilo fia mai le fa le fa langingo vai monga. Ngo fia le fa vai monga le. Fia mo ilo fia nga. Kausu foi lo que fongia ese no mela lenga au mai lo pose ngo mela. Fia nga mo anu mela ka mo mai ka. Pea ngo mela ngala mo kuipe. O ro ka maro so le ba kulo de e mo ki a ko wa ya o le ye ya la wa ka li on ko o pisa foi ya wa pe nga fa no ku si foi ka si o fa so va pe le se pa mari ko pe o nga ma me mari ya na o ki o me Fue como más en el lugar fale ahí con Ali ale fale marico male fale kai ya fale kai ya male fale kai marico ahora no pero aso yo puedo poner más ahí por así me la cupo yo no me va a pegar Ali yo cura le o mecánica cara le fale marico ya un así pia por euro You know. Il vai mo mo ko si mo sale mo. Yeah. Ya. Por fare nga amang ko ra fare nga e ko fu mal me por ku sa mo yai. Yeah. Luole I ama e vai mo. Yeah. Yo mal kasi la yo I fe lo mo. Yeah. Por ku sa mo ra nga ya. A pa pela po mo ye por pa ku fare vai mo nga. E un ka kala le. Odilo. Ale a hole me. Pela percuia. Mo moana, cara, por vai mo moana e ku e ku wala fa ai. Ma ka yala mare no kala. Ai yala yo ngai ku yo si la pia. E ka pa u ko mo por vai mo moa ko ai ya ku. E ngala. Dilo. E vai u ka kala hole. Di.
Ola nga wa e ko wa ku ye se ave ia. Al makangi ia. Pa ku ye ko ia. Ko ai. Fa sa valide. Ya ora ka i fale nga. Nino. Al muriala alo nga e pa la ve ka ku nga ngai. Esa le poluma. Pongai ku ngai. Iba ku ai ko wa ngai si ya pa ku lo ya ku ya ku se mo sa ya yu. Sa ba. E nga ngai ku pa ngai pa ku pa. Ni. Ya, pa ko fo mo ro para vai mo. Ni. Por me foi. Ya. Ko mo para nga para mo ya o la ko mo ya mo ku la mo. Ya, ma la nga ia pia i povis pa kusa mau ya. Pero la una foca ka per ko. Eu bem aí per começar a esse o papel de para para Maria ko. Ya papel lang ya sa mo ako porque para Maria ko. Aí falei bom o se ko. Ni. Eu mas eu vou cagar filho. Hoje falei, olha só com na hora não foi e não papel lá só vai caule papel ang sanga sis eu fui O lau le fai kau mapusua, ele au fia makangi. Ele au fia makangi finga ngalo a anganga. Wapi o anga a makama i whalea siu. Pa i kua i a mako i makau kule whanga. O le fai kau ngā wa ele kusa fo le fai kau kanga. O le fai kau ngā angisi fo eo malau fo fai kau. O a anga e mankua sa ele fai kui a anga. Ia... o le farkuia anga nga le faasolo mai ia ekele nga saanga ese kanga ka fa pesa le kasi is kuia anga ia nga ua foku ai mai lo ape ko lua kuia anga le fafaku mai ia kalawa anga ke mingi o kuia anga sanga ke inga o ka fo le nga avele a ole nga kisira fia kuia anga sanga ke ia kula ilo ia kuia anga kamale langi le e usunga le usulong ko lo kula wa finga nga i lauli nga yang ese i lauli pe ole lo winga nga ole o anga nga sanga ese ia lewa kasinge ia kuia anga kamale langi ia o laula fai kau ele afia makangi la fo so finga ngalo mopsua wa pe ia le afia wa nga fa po mala ngo fa usia al kai fo ia le lumbenga o le kumu e va per ngopo ya anga sanga ese ya anga ya ni masanga ese esa u foi ko papel pero pule o sanga ese a bem uie a maga pipa e le asi uie ni maga pula i vale asi e unga ka o na pa ngi unga leo o sanga ese ni ngopo e unga ai ngai fa ia ngai mang pua o kuaro o longi ma wa no ia ia mara o fa mara o fa o sanga se la pia o ia fa o le o le fa le fi o le anga sa ku mo lu fi mo pa le la kai ku sa va lu mari ka si nga ia ko ngai mo le mari mo nga va ia le mari la para po mal ko kala len ko pamko ya o kasi nga mau nga le fale o po mau wale sa fa mo kala le kaulangi vas ko nga ku le fale voile le o kingi lau le kal kinga kangi kingi o me ko fi fa so fale o ile nga pa mo me karo o le ka mo ki ku me ko al fale la o po mau ya me foi so fingalo mo su al fale o po mau e o karo pa peo ko ngalo ala ya mo mai fo ya mo la ka mo la ni o so la ku fiki ya ai la o mai ka mai ka e po wa ya ora la
Ya kolo buka ku le apa ko sanga ya pora yo. Ye. Kolo ku tamaro le ku fa lo ko ka ala fa ku. Ele fa ka ria ku ala mu menga ye ya uru mai. Ai lo ngai se ai ngore. Mai mau le ama. Yo ala ke ba mai lo ma ka malo ko so yu ngo ba ku. Ye. Ya fa ku ye lo lo ka ma fa ku ye lo ka ma lo ki ga pa ka le ko me. Yo ala ye fa nga pa pe. Ye. O puma ku vale ku ka va ku le aru ya va ku lo e solo ko ku fusi de po ga me ku pa no e ka le mo wai le pa ku la le ya pa o ka le ke u mi de ka nga ve mo mi ke ya ai o kwai u i se vai yo e o me ku pu ga ka ye no ale Oi, ka wala awia ya ingo wa iwo ki lo ko yo sa ke pera u fa sa u pare ya ku ya kamala a pe bra pa ku ko ga yo mo yo pe no me lo e la fa ga we mai ya pe ni ya e mai ila ya ku pa pe so yo lo ya ku fu ko ke le malu Jiro. Ya ngai mo pa penga mai lo kama ya sua kwa ko inga ya ko ru mi si ka uma e si lo pa ri ke wa ngai ka uma ya va pe si o ke ru ke ko na kai kai o ko ya o le la ku la ro ngo nga sa moi ya lo ko ya ko ma kai Jiro. e pega ho ya a pe ke re si u ya mo se mo o la uri la nga wali ka e nga ya lo si ko ai ko la ne o la uri o a ku ro ma la ku ga nga ku pa pe nga ku ko la uri ko la pa le me nga e nga la ku mo ha ko ku iri nga yo me muri ai ko nga e ka ma la ya o ka ma yo ka ka pa nga o ko nga le e se kai mi foi ko nga ya Jiro. E nga lenga penga mai o la fare yo e kwa o mo e maruai e por kwa masana hoi Jiro. e va per mau lisboi o ganga so ko maka mare e marua ya malu le mame e pega le maru no le ki le maru pera ngai ngo maka mo so fo e nga ku le seri le ole o waru ngal ai alu riseri pi o maranga ngai sifo ga pi fa ya va i se me o so pa ievo ye o me nga ngai ye ora ma yo lo sa ngai de se mon kafa male la fo le menga ma ko malaka la fo le menga le ngama fu ngo mo le ngo ko malaka i ma se mon kafa o le uli male efu ya ngo nga kuma mala uri ia o uli la male o uli la le ngama kai ko malaka ya le uri nga ba pe ngam ka ya ngo le fu wa sa ko malaka le uri le ba pe alu se ngo mo ya nga mo lo pa ngo lo ko ya la ku lo la ai se mo ka mo ya se mo ka ko se me la nga renga me nga ki fe ga ya le ka ko mo mo pe nga wala ma ko malaka ya Jiro. Ya ngo po la nga ri ka ya pia ya Rika i le kario ko malo anga ya ka i bo e ko kulinoa ko ai kua ko malo anga pa pela le malo ku ya le se da se me mo ka e o ka ya bo la ko ba to le ko alo la Hola. Ai, solo me ri que se la ka ali era uma. Se iro la ko ki ya o ke ka ko a o ri o le. La ga bo ko me sku le si foi ka bo le ya. Mal même lu fale lu fu. Ya. O le si va ka bo nga mal lu fale ko e por lu fale lu fu. Ya. Bona fa ma va ela e o tato ma ftanga le tu la ya. Kai lava. O eu vou ganhar. Moveu su. O só amor su inga. Ni lo. E man ko la e lo pe
Ele ua ka mari la ngi ka ko mai ku la fale bese ki a yu ai o la ngai me ma fu ko na me ma me anga la ku e ko fu bu mu ku la fale ki fale ko ko inga mali ai yo ngara mo iwa nga ku la fale ko wa pu lo ngali yo e ma ngai yo al faso al farfiku le kule il vaso le ma sua I sua ia o mai lalo le ka I fafinge. Fe mai le faso al farfiku le I fasko al vaso kia ngai. E longa kupe I la kua ngai. Nga o le ngai ia kai pe o le fio ngai nga I ko inga I ringiu. Mai o la ko faro longa ka ia ngai le ngai o le. Ia fa pe fo ia kamadi e la ko ngai a o le arkinga le ngo foi lumo fai fe au pupungi fai fe au kai mai Yesu ia o se me o le kalfe ngai langa ka wanga o sua sunga fa fe ngai ka ka fa lo alo al ma ngai fa so fa fikula nga mai va so len ka ngai ma mo lo fingalo ma io wa più ele si la ka ia o le nga ki fai fe au pero mai e foi fa no ora foi ngai I sa mo ia so ia un po e moral ngal nga foi fa ia o ro e il mauka e o ngal nga e mo ko nga o pu nga ko ai e nga ko ave ro le o nga ki nga ave o me fa ka mai ave nga ma o ma ka mo e va ki nga mo le o si fai fa ma nga ba o fai ka o le fai pe au la o le ki ako e man ko ora ia pai e fai pe au la usare le pu e caro ya pero caro e ki ako por caro ki lo ku e fai pe au ko ora ui fo me lu mo ngale ka ule e koru ko la ko kasi ko koru o pusa ele que eu o duma algo caro eu vou o jogo como eu o vai se me falou agora casi louco e o coge algo caro que vai curva o coge fica uma vez se me cai casi ya um mo mais caro e o no mo ka ngane ya puro que ia se fie o vai o viola com caro o ko ya de ainda me ga biso maka ko o viola com caro o faz aí fu alo kai o sua molo faso nge fiaf lo foi le ya ku ya fe lai pe ya o masala o ko foi marca ko kaimi la ko falo po ne o ko di ma mingu kele ko ka ko ke faso aí ma fa uma coisa por calam man baro se so ko ile finangano Palau. Ia. Ele vai ngale da mai pai manatua ho I le taulangi ma lo moela. Ele me foi le ka o le batu tu no fo pule ono sala fai ma tu mo tu sa mau. Lo wingo le tala. Ele me foi le maseni do falongo ye tala ele tele o toina. O le e pela fa kai kai nga pe ndele nga me palauri o mata niu fe ngai maleata o tu o fu fatu o le wingolo e tu ele to o fu fatu por to o pule fa vai o fa salia e pe o inale ma forma ele vai nga le e fa pena so se kumaloa e o ho matou tu malo wa le ka ma wa mai le tare e o foi palauri e pe o inale e ele va con fole na e que le vale o que vola talenga ma sendiano fa langi o talenga I lumbo ai ai fa pe se e sa I mai pe vole mai sono fino a va na nga manido mala la le wingo le o tuo o fu fatto le nga ku e ko fa sa fu la fa pe va ma ko che va vai fare o malu fale vai me kau ya pare fanga malo ma le ol manga fuanga ku vai ku
o ke leanga o fasolonga o kuleono e whapenga fo i tu mo meo ka o le ba ku ngofo e manino le vale ia uangi i walanga lenga whakala i mai pola ska ko mana le vaenga le ia ke wai e le sia whaina le vaenga langa e ro ia i watu tu no fo kuleono sa la whai mo ku mo e poru tu sama ia ke le le vale langa e whenka fui whakuai o le malai whaiko winga o le mbano pasan lea a malai umai o kuo o fui whatu o penga poi malai ola mga whang penga fui whale umau tangian kuo pau mo ia e whalanginga whapeo o le tengai ngā kumoa ia e peo le si vai ngā kau whamam na mai wala lea nga ia oange ina ia manino malam lama e a kongo hoi faso mo si le tunu ves fo no e wa ba mai ke me lo mai sarau ni e wa ku lai foi le o ngai le fa pe e ku le o ngai ko fui fa sa le e le fa pe o le o ngai le ai e ku alunga e ko ngai fui fa mo ira ko ia e fa pe na foi le la ngai e te le ale le tau ale na ia ile ile mai ngale wa ale ai ulangi mga mlo ia o vela ku ia sa mo lo ia sa le masalo o ke i lole le kule nga fikalai mai palauli o nga ele fa o kai kalkula fale a kango fa masi si kango kala i kua la ka fa masi si inga ia kai peila o inga o mango malua si fongua o kuo fui faku kausi e kuilangi mga mula ulu ia pa kango e kala i kua la ka ia pa kango ia kai pefala o mako ia i fale umo kong yang e kausi e whamongongo kuo maunga mongu au sala kusa e kala i kua kula fale se i kau kuisi kanga ele ai o makua puruafi o le kula fale o la i kamara e whakari mai kua au kei lole leile melenga au mai e palauli mo kupulanga wa le ka ke fai kau o ia e sapari o mango malu si fongua o ile ala kele po o ia ke vanga ma vai fale o i vi fo ia ingar kai ia o mango le fale mango kausi fuki ma wa pau pe le kunga le ka o mai fungale o kupulanga ia sa fo ia kula fale ia fa masi si langa launga ia kangolo ia ke kele lo ke va ku ru po wa ka ko kan ia kia po e fia le fale po la ka ko anu pese i o ka se fu e ka ko ka wa alo fa tai ya le fa marca ko por calame ia fácil sila ku e fa mga ku le ka ko ainga sa malanga i makau ku le fanga lo a fio malala inge au kilangi New Zealand fa mga ku ka ko filo inga ile askonga inge dis fu kasi le kaiao ngawa i lungo le fasa launga radio sa mole tres ia mai kai mafar ka ko le fa mafar kai lango malulu fa mga ku ka ko awai poko ka ko filo inga ia ma lo fa lo ma ngapo i se me ki no finga lo ko fa ai mai tai vai ka ko fa ia kai foi sarau krenga tekia ia ninge fiaf sa mo ia mo lia kul fa kai kele ninge fiaf il fa so ale ku le u ka kala maile le aku pongponga ninge fiaf ma kufa mai wa ku pulanga ia lo fa fonga ka po ile ku fa kai foi la ko fa lo po fa so mai inga ku le lolangi o ia kai ngange foi le fionga ka ulangi fa kai foi le ko fai kia lo kai de so le nge fiafi ka ko fa mo sa mo ai so ma ko kala o le kau kamali ia ko fa foi mai por kalame lo fongi le kua ma lo longo nge po ia kala so fu le va so fo ka ko fe lo i lungo ka le valu por kalame va fil filo sa mo ai mai lo kanga ka vai ia fa so fu ma fa ko fa so fu le po ja, paso i foia. Ja, se foia. Ja, paso i foia. Ja, pero ai vai fo. Ja. Malo.
E alo as fulu minute ana tan lo le tu las fulu fa fonga le tatu wa tunu le mantango fio le fa so le nei fiafi. Io e pe no fa ya tu le temi o sola le mana io le fa so to ina motu nga afo le nei fiafi e tau fo na tu si le ilalo matatu tal tal no wa vai la le sui fe fi lo io le nei fiafi. O le mana ia ila te fa longo fo ile o nei mata upu manai vaenga le na vatu le pokalame. E tau ai ma ye la ngona ma manatu. E te tala ma yele tō whāle tātou atu nuu. Ia ai meise ana i tō ina, nei ta māma, nei tina. O le māna i el pokala me whaasoa le wawhirifili. Ia e whesoa soani fo idea mō tātou tupulanga. Tupulanga matai la iti. E o lesi vai ngā tāu e lata whalongolongo. Ia pe ona iei whelaflafoa inga le nei awhiafi. Ua tala ma yele atu pona ma tala ma yele awei ana i tō ina. O leo ngā tupulanga lea sa iei la tu foi vai taimi. E fau tātou vai taimi. Pe la o auia, whate ta ingoa, e fau lo vai taimi. Te le i maua atu. O luma mai le iei auia. Ai pia na tātou whalangolongo, i toi ina i tu atu. O tu atu la iei le telo sosia. Ia ai maise o le oar ngangana. Ma mea sa tutupu ai. O le tuungutu mai la. Ma le tau e li whapinga whangangi ki le fongi, computer, laptop e mea e tau tustusi e lalo. O tātou tilo la i e ma tātou wawailisi me lalo mai tauina. O le tuutalinga, e whanongo longo, o le awai, o le tautua. E li whapea na whapea, i ongo sa msi kākun me ringo le laptop si whamau korim. A ufua la i e le whaasoa ato i ina le pole nei. O lo o mau le mawhau. O lo o teu mau le loto, o mea sa wawa a iai, mea sa wha alongo iai. Le alaua mana i le wha asoa le pokalame le nei fo ia fiafi, e se le tāua mo tātou. Tā pinanga le wawhirifili ma le pokalame pe ona iei le tātou tautua o le nei po iso na whapoponga nei pokalame. Ia e whaftai e fo i nei tamali, ia i le lātou taimi, ia e maise fo i leo fo ina o lātou fo iso e fua. E o mai e tautua le atunu e ala le tātou fo inga ngana. Ia e maise i le tautua ina. Ia i mea o lo tutupu ma le tāua o ma tā upu. Ma le tāua o mea e mafua ma iai i lea nuu o le alanga upu. O mea mafua ma iai lea alanga upu. O le mea mafua ma iai lingo le nua. O le tāua ia. Whamalo whaftai. Whaftai atu le tātou pokalame le wawhirifili i le nei fo ia fiafi. Ia mai se foi manatu balangono le tatu watunu pera faso mai ye lungo le tatu tautua. Ona se belo te belo watilo to se fulu mo le fitu minuta ntalo le tula se fulu. Wa o langono foi watatau ona usavari vadu mantu fale. O fo te me te mo ya ye le faya o me aonga mo anta yao. Ia manu ya tele tu te mangalu ngolo fengai mo tatu watunu ila tolo fengai mangalu ngolo nei po. Ia e whapea fo i lantou o lo o whapena na tau wha mai e o lantou tiute ma lantou ngā luenga. Na malanga tu i fo i leo lantou i lantou ainga. Au i lantou le a ngā lue pele nei po anto le malulu. O le tatalo a te tia li tu o no fua lo fangia le tua i a wha mawhana whana o na au. Ia ante o tau a wale whea ngai tiute ma ngā luenga. Sausawina i tātou umare mano le toto le tamai mamoe ina i a saonga le mo mea umalawa tātou te iai. Pata o tolio foi to fanga le malo le tatu watunu. O penana ia au alofa ma awanga leo le tatu tua. E le whapai moe le tatu tue whilo le aso atai au i nunga le pokalame le fifia mai le tali tu las folu. E awane ngali atu o le pokalame le marua le tai au. I le sunga le o ia tamai, whapea foi le whatu ia ngal mana, na taso wa elua. O le atu i te talai tatu whasalaunga i le aso atai au le aso fou. Le lofa mo le anga le leo le tatu mataisi le langi. Ia le nei afiafi. Le ase tautua masa unanga te tia o le tau tamani i lau whaafonga. Ia e aso atu vai maru i puenga. Tau mawhailawa le tautua o le fiafia le mesiri o le taua. A ua maruru maua sina fiafia. A ua maruru fo i maua sina ata. Tātou whilo le aso atai au. Alofa te le atu lava mo o tau sa mo le atu nupele. Tatalo le isi ainga mo le isi ainga. Mana tu ai fo i lanto umalawa o whaatoria i ngase o le tino i lau te talo. Ina ia maua le wha malolonga le li. Te tira tau auna nei, soi fua mai manuia.